Если бы не Ахмат-Хаджи, я считаю, народ практически исчез бы с планеты. Хила хьуна, вай деш ламазора, ахь нийса дерг ма бахха. Хьалха кафирш, ламаз де. Шу иза ялсамани чу дуьгар дерг. Ламаз бен цхьа хӀума дац шуна. Просто оран чохь цхьанна а Ӏахина дац, сен дац, ма хетта. Хала хаттарш ма делара. Де аьллий, де бо, дича хӀума дац. Аллахас аьллий, хьан аьллий, уже ма хетта. Но тамашийна вопрос хуьлу шу кефир, шу нохчийн кефир, вообще опасно ду. Аллах. Дагаддича, Халиф, дагаддича мегий обязательно горветта вала веза? Иза Къуръан тӀехь иштта дагаддича мега аьлла дарий, но кхара, на коленях вац боху. Аллахо бохург дича, кхара бохург дича, гӀоле ма лу наг гӀолам ца хаьа суна. Вукхо цхьа салат дуьйлуш хилла шена аьлла. ХӀума ду цигахь ламаз аьлла дац кхера. Аллах, хӀокхара и салатах ламаз динах. Муха хилла ца хаьа суна. Ас ният до, ши ракаӀат фарз, Ӏуьйра салат чу тоха аьлла, иштта хила дезаш дара. Диканиг я иштта царна салат дика ма ю, Ӏуьйранна, нисса ламаз, хан йолчу. Аса дуьххьара хох буй. Иза золотистый цвет хила болу, аса позимасал чохь плавать дайтан. Юха гӀошта, иза тӀе хаа тоьхна, юха а хьадолчун цу тӀе дуьхьа кигара сир тоьхна. Цхьа къиза цец доккхуш, тхо свежий тӀе салат бууш. ЧӀогӀа хаза хуьлу Ӏуьйранна. Дийнахь иштта легкий яа хӀума. Йиъна, ца йиъна ма ца хаьа. Жижиг даа деза дийнахь. Цергаш йолччуьра жижиг даа дала нагахь. ДаьӀахк гӀеххьа йолу, даьӀахк яа мегар ду ахьа а Ӏохуш. Жижиг ца хилча хӀун дан деза? Аллахьан доӀа дан деза, жижиг даийтахь. Массо а хӀума хьалуш верг вац. А, Тумсонан до, цо миллион доллар жов хьакхо ду маьнги бор. А, Тумсо паймаран. Прям хьабац, вообще эхь хеташ вац, буса уже нах йоцу ма хаьа цунах. Айго уйичи хала ду, ду, дебил шероша. Иштта паймар, ИбрахӀим паймаран уьстагӀ ма баийтара иштта Аллахо. Маьнги кара жов хьакхо ду шега бах. Вообще бӀаьргана ца товш. И жов дӀакхо хьауьйцучу хенахь, и Аллах куьг-м ца кхийтира кхунна, интересно. Аса аьлла, Шмаков-м ца волу те, маьнги бу Аллах точно хилийта, ца дуьйцу, со хаьттинера. Мила вара аьлла, шаьш шен боху, Аллах вара аьлла хеташ. Миллион доллар доуьйту Аллахо. Просто ФСБ, там, ненаш, брат Шмаков, иштта хила сиха хьакхочу вуьшта, как обычно, терпила хила. Аллах любит терпил, короче, терпеливых бохуш, дӀа хӀумаш ду цигахь. Терпила хила Ӏайес хьуш, ФСБ хьака ягало штата. Атта хьа ца кхочу. Дебилаш хуьлу, ахчанаш кхоьчу, 20 евро, 50 евро, 100 евро бохуш. Баракаллаху фик, баракаллаху фик бохуш, и цхьа хӀумаш луьйчу. Представь де, хӀокхунна, хӀокху шниран муха доуьйтур ду ахча Делан дашара? Уьш коьртана дика бацара нах. Лечение шен кхузахь меттигаш а ма яра Европехь. И боху, эхь дацара, хьажийча Делахь коьртана дика вуй те со хьовсур дара шу аьлла. Эхь дац шуна, тӀе а доьдуш, хьовсийша, хӀумма а дац шуна. Лечение йийр ю шуна цара. Цхьа а хӀумма дац. Коьртана дика воцуш хуьлуш хуьлу. Аллахье не до чего, шу кху шу дийла. Сиха велча, цхьа гӀурт ма бойту. Бамба, хьан петух, хьан кӀант Ниццехь хӀун деш ву, дела? Море тӀехь, суна море йистехь. Шу бусалба дин дуьсур дий те цуьнан чохь? Сиха цӀа вига хьо, нохчашна шариӀат, буриӀат, нохчий бусалба бу, бусалба дин луьйш, цхьа нохчий бевлла бохуш. Европа уже бехлуш ма ю. Уже буьйху кафирш нохчий тӀехь бевлла Европехь. КӀант, дӀа хӀунда ца вига хьо котам? Цхьа хӀинца дӀахьийгина иза. Однополый бракаш мила вара и? Хьан брат Закаев вац, по сунне, хьан бусалба ваша ма вуй. Цо аьлла йолу иза однополый бракаш ю, ода хӀун до вала хӀинца ша уже между однополым браком и шариатом золотой середина карим бохуш, и вулуьйла йолуш. Опасно ду хьан кӀантана, сагатта цунна. Меш ша яра хьан цунна беллаш тӀе кхаччалц, те хьал тӀе вуьйчу точно ваъ яц кӀант вац, хӀора ма дац и. Ларвахьара, Бамба, дӀавига сиха кхузара. Афганистане охьавуьйла, цара дика лелор ву. Представь де, хӀинца шен ца хеннарг кӀант воху хӀокхахь. И суна тӀе ваийта ца ваьккхи, представь де, ма таг яц хьо бан де. Хьо чохь елха а велаш. Ас сайн да тӀе воуьйту хьуна, хьо таг ялахь, тхан дена тӀе вон. Дела воккхавара цо, хьан просто хьо бакъдерг, хьо таг яц, хьо цу тӀе гӀур йоцу суна хаьа ма хаьа, а ямарт хӀума, хьо таг ялахь, тхан дена тӀе вон, Дела воккхавара, хьо зуда санна елха ца велхи, со и тхан да таг вац хьуна, хьо зуда санна елха ца елхахь. Но хьан кӀант, ас просто, ши, хьо Ӏатта хьуна, хьо кхин а цхьа жимма хьан белхаш бан езаш ма йий, тхан дас хьуна цигахь хӀун до ца, это, цул а хьан болх беш, я хьан кӀант тӀе вайта суна. Тхан дас ца дийцинера хьоьга, цхьаьнгге цхьа ас дийцина хьоьга. Ас хьан кӀант таг яц боху, Бамба, хьан да а таг яц боху, хьо петух кхиъна йолу. Это, хьо а таг яц боху, хьо педофил ю вообще-то таг, муха ю, педофил ю аьлла, я признать ма дина. Я хьан кӀант тӀе вайта суна, Бамба, чӀогӀа лечкъа спортсмен вуй. Хала войтуш ма ву хьай. Связи валийта, номер хьакха, со волу цуьнан связи. Эр волу-кх. Ас хьо чу видео йойту, хьан кӀант зуда санна велхаш. Дера йойту, Бамба, цхьа проблема яц цунна. Хьо петух ву кхиъна, кхин цунах хӀун таг хир ю? Хьо гуш ма ю хьо чохь. Делахь, хьо иццал дӀаяьлла хӀума ю, представь до, иза и мел дӀаяьлла хӀума хир ю. Делахь, соьга-м эр ду, тхан дас. Так, иштта хьане. Иццехь хьуна цунна тӀе волу. ХӀун боху со, иштта, иштта, иза боху. ТӀе вацина, цхьа цхьа ваьккхала, соьга-м эр ду, цо аьлча тӀе волахь цунна, миччахь волахь. Ма эр дац, Бамба, хӀунда аьлча хьо хьан кӀант таг я, хьан да таг яц, иза. Шу ямарт проституткаш ду. Бамба, массо нохчочун мотт ваьхьа, да, 44-м, бакъдерг дийца. Проститутка НКВДшный. Хин де дакъа тӀехь еш. И кхаьна ду шу цхьаъ къайлавар йоцуш. Шуьца дерг тоххара листанар ма дара, и караяьккхина архиваш яц. Уьш, короче, питанаш хир ду, иза ца бохуш, даккха нахана охьаехкинехь. Шайн урамехь, шайн юьртахь мотт мел етташ ма яра цу тӀехь. Шу проституткаш, массеран фамилеш ма яра цу тӀехь, Бамба. И чӀогӀа Ӏовдал хӀума дара. Ну, кхин, нийят до хьуна, Бамба, и кхин тхойгара ца далийта, и ледарло. Это, и дӀаделира. Шайца лаьцна гӀиллакх дуьйцу нохчаша, цунна тӀе хьала а девлла, бехделла шу дуьненна а гуш. Это, шу ма-ярра дӀа а, шу люстрацийна, шу полный, шу фамилеш, массо а цхьана государственный учрежденехь официально балха йогӀа йиш йоцуш. Это, управляющий аппарат, ни министерство, ни ведомство. Колхозехь бежни дуй, нис шайн болх буй, суьйли болх. бежан дӀаеркаш, бежа Ӏо, это, бойнехь, мисс шайн меттиг яц шу. Цигахь бен болх бан йиш йоцуш, иштта полный тӀе яшкал бохуьйтун хӀума безаш бара шу къахьегнашна. Это же, де барх. Тахана и гӀиллакх шайца хӀоттийча, тахана гуш ду-кх шуна шу мел де. Кхин ца делла хьуна, Дела вазлора, вот, уггар хьалха сайнаг вуй, сайнаг цу спискаш чохь, сайнаг нахала воккхур ву, Дела да воккхур ву, нана да кхин суьрташ даьлча. ТӀаккха неханаш бохур бу. Уггар хьалха сайчарна бала вер ву со юкъахь балахь. ТӀаккха неханаш хьийзор бу-кх аса. Аса юрт а, и мохк а тӀарал гатбийр бу хьуна царна. Дала мукъалахь, это, шуна хиндерг и ду-кх шуна. Ну, бакъ а долуш, нохчий ша нохчий ву боху мотт ечу цӀа лелар вац. Суна и сайнаг вала, хьайнаг вала, суна и таггам ца хета, я яа ма яц. Бан бен хьан да ма ца хилла таг, я хьо а ма яц, я хьан кӀентий муххал хир яц. Это хьо иццал дӀаяьлла хӀума йолу ублюдок. Связь яккха, связь яккха, бан кхера ма кхера. Ас насиловать вийр вац, просто валахш видео яйтан. Скифишка ала аьлла, кхузахь ма виташ, кхузахь кхоьруш вара. ХӀоьттиниг хӀитта ван кхоьруш, иштта кхин да сан сиха ца вайта боху, да ФСБ. Вал беш иштта. Проститутка ду. Аьлла, кху задание даийтина цунна проститутка ду. Сиха новкъа воккхур ву хьан. Ас тоьшалла до хьуна кхин а Европе ца ван, просто адрес, фамилия, цӀий, номер ма ву, просто номер тоьшалла ву цунна. Ас дукха сел тӀе кхаьчча хьуна шарахь дуй, бусалба дин долчу. Та проблема яц, ас кефирш ва дукха. Дукха насиловать вайтар вац хьуна, ма. Кхера ма кхера, Аллах шуьца ву, Путин шуьца ву, Бен Салман шуьца ву, 1 миллиард, ах миллиард, хӀуне один, 2 миллиард дуьйш ву, головка шуьца бу, типа, дӀакхаьчча, цхьатерра динах те ши таг карош вац шу, шу 2 миллиард муха хуьлу, тӀехь ца хуьлу, шуна лаьа, иштта хуьлуьйтур ду кхой. Иццал, короче, финансаш, ресурсаш, до трон тӀехь хиъ Ӏаш, Аллах маликаш. Шу сенах кхоьруш ду, баб? Ну, де йоккха вац, хьо нохчийн къомах кхоьруш нир оьхуш ву и шу Аллах, шу пайхамар, шу асхьабаш. Меллиг нир оьхуш ву шу, тахана и дин дӀадийца ца яхьаш. И шайн педофил ван лелийнарг дац, иштта долу бераца йижина аьлла, и нохчийн къоме дӀаалча, и дийцинехь ша хилла цуьнан, цкъа ша хилла олу, бохуш нохчашна и туьйранаш а чӀагӀ шу вуш ю, забарде туьйра. Тхуна тӀохал дӀаду шуна хӀун ю, иштта долу бераца йижина бохуш, Ӏаш Ӏарбой бу, 30 сов хьадис даьлла. ХӀа, проституткаш ду кхара нохчийн мотт буьйцуш, хӀара суьйлий яц вай. ХӀа, ца хилла шуна, цара хабар йийци шуна. Вай собар де, 30 хьадис мича хьо вай тӀаккха? Уьш хӀу какого хрена даьлла, хӀу просто приход тухуш даьлла дуьйцуш дуй? Бухари, Муслим сборник чохь. Шуна дӀадезаш дан ма дуй, шен ден дакъа а деана. Цхьаъ таг ца елира шух. Делан дахь ца йолу шуна юкъахь, случайно йолий таг. Просто случайно йолий таг ца йолу шуна юкъахь. Бакъдерг педофилан тӀаьхьа лелаш таг муха шу. Вообще, все это был кибинный брак, я должен объяснить. То есть брак по договоренности, временный или даже для удовольствия. Ну, это мусульманские законы и обычаи, я их вам сейчас все не объясню. Дети в этом браке законнорожденные, но дочерей Ермолов, как правило, оставлял бывшим женам. А сыновей признавал, но лишал наследства. Кстати, супруга по кибинному браку имеет все права обычной жены, в том числе право на свадебный подарок. Брак заключался сроком, заметьте, от 1 часа до несколько лет. Брак можно было продлевать сколько хочешь. Кстати, очень удобно. Примечание. Алексей Петрович Ермолов лишил всех своих сыновей права что-либо от него наследовать, но на самом деле оставил каждому богатое наследство. Алхьамдулиллах, Ермолов вай бусалба ваша хилла шуна. Вай доӀан юкъа лацалаш иза. Шен никахьаш деш волавелла шуна Ермолов. МутӀа, временный брак. Полностью пайхамар суннат тӀехь ирмолу хьо. Татарин вари по национальности. А он, между прочим, любил этих малолетних, любитель варчков. Ламаев татарин ю, до нийсо группа иччо татарин ю. Окху чу йогӀуш йолу султанаш бедуин ю. Ар бамба вообще къотӀалина хӀума хӀу ю ца хаьа, смесь бульдога с носорога, цхьа хьакхи варни. ХӀара ю, хӀорш ю кхуш. Ермолов хӀу яхь ду. Ермолов открыто бинера вайн дуьхьал тӀом. ХӀорш ма яц, шаьш открыто нохчашна дуьхьал ду аьлла, яхьаш ма яц, уьш цхьаьллиг цхьа. Ермоловига цо мелла а доьгӀна. Цхьа муха яхь ю-кх сан хӀокху ублюдкашчул а. Ермолов вуй хууш мостагӀа хилар, проституткаш ма дац шаьш мостагӀа ду ала ма ца дац. Да, тхо нохчалла дӀадаккха гӀерташ ду, тхо дешаш дац. Это, ала ма деза. Доьналла, Ермоловгахь долу доьналла дац цаьргахь, проституткашкахь. Доккхум догӀу уьйтӀа валийш яц, нехан цицкаш, акха цицкаш, хьан тӀе догӀу цхьа хӀума йоьхуш хуьлу-кх соьга хабарш дуьйцуш. ТӀаьхьахьоьхуш, хӀорччо гӀад амал дойу кхунна сайн доккхум. Цицка къаьхкаш хила вара. Но шадолу цицкаш хьан тӀе догӀур ду кхунна сан, я варе дагича санна. Ермолов нохчий хӀунда безаш бацара цо, вахь ца таӀара. Они не служили, не кланялись ему, короче, эмарш бусалба динехь санна ца лелара, он поэтому, муха эр ду цхьа, ненавидел. Цундела у него рейди самый жестокий, безжалостный, искоренить бен дӀабаха задача яра цунна. ХӀаъ, Ермолов цхьаьна ваьхьара, дехьа ваьхьара, хӀара имам Шамил бо петух, нохчий бойуш. Это иштта шайн болх бина кхара. Дехьа цхьаъ шарипат хӀоттош хьайогӀуш хилла, хӀокхара цхьаъ русский мир дӀахӀоттош. Это хаза гӀуллакх дина кхара. Шиъ и бусалба хилла. Шамил яра бусалба бохуш, хӀара хилла кхара, Ермолов хилла законно бусалба, хьадуьйцуш ду-кх шаьш. Временный брак шаьш, гарем гуллин. Педофил санна йолаелла яла кхиза, пайхамар бохург санна. Шайн цӀена бу, аса олуш ду гӀазкхий, бусалбий, шайн цӀена вежарий бу-кх уьш. Цхьатерра амалш ю-кх церан. Шайн герой ву бохуш цара, Ермолов хӀума дийца ма ца дуьйцу, не говорят про него. А, там, герой 12-й войны, туда-сюда, они про него ничего не говорят плохого, хӀума ца дуьйцу. Зхьалоцу кху имам Шамил бо петух, например, Аллахе доьгӀна лай, Аллахе лом, шарипат дӀахӀоттош хилла-кх, имамат хӀун а дина, бусалба хӀун а дина. ХӀинца хӀара суьйло ю боху, ублюдкаш, хӀара герой ю бохуш, Ӏаш ю лулахой шуна. Цо вайн къоман дин зе прекрасно хууш ю шуна уьш. ДӀадуьйлур ду-кх вай хӀара Нурмагомедов бохуш. Ублюдок яц хӀара Хабиб бохуш, цо хӀун боху хьовса вай. Ша Путинан мотт хьоькхуш Ӏаш вара Хачаев, цуьнан хьалха вахьачу кӀеза а хуьлуш хета. ХӀара, видишь ли, царский Россияна дуьхьал типа тӀом бина бохуша, хӀара герой, освободи дера ца бина, цхьана ни одном бою участвовать дина яц шу имам Шамил бо петух. Вообще дийца даьккхича, шу цхьа а причастный дац имам Шамил петухан. Это. Шу, аша и цӀоган кӀел мира а яьккхина яц до, шу пайхамар педофил муха яьккхина Ӏарбаша? Это бале ялийца нахана тӀе лийча нехан мер, эцкъаша, цӀоган кӀел мира а шу пайхамар яьккхина хила. Иштта яьккхина хила ю-кх шу имам Шамил бо петух. Нохчий болчу хьаеана кхара, ялха илхан. Ичча шаьш шен махка. Де докъо йогӀийла шу. Him, he was Avar, I am Avar. We're from almost one place, from mountain. He is our hero from Dagestan. He was fighting versus Russian Empire, like 10 years, like just regular fighter, and 25 years like imam. Even Russian Empire respect him, you know. And he was one of the greatest warriors. Российская империя уважала его. Ни хрена себе. Полностью нохчий мел болу кӀентий тоьллаш, Танкаш тӀехьехкича хьаяккхалур йоцу крепость тӀехьа ваьккхича, нохчий тоьар болу кӀентий бойтуш, со церан задание выполнить еш уважать. Ну, ни хрена пенси хӀоттина цунна уважать. Царский и ша елла, гаремаш елла. Это стагана резиденци, Калуга резиденци елла, вахана шу петухам. ХӀара ваха, вай вал дехц пе, хьан вари де цӀенна Ӏалта. Хабир бон нохчи мотт дукха дика, хьан вари де цӀенна Ӏалта ятта бина цо 25 лет вам. Цхьана боя участвовать дина яц шу петух. Имам Шамиль, когда он был имамом, имам волчу хенахь, Нохчийчохь, да? У него годовой доход был миллион рублей. Ты представляешь, сколько денег тогда это было, миллион рублей? Когда корова там какие-то копейки стоила. ХӀара ю кхара петух. ХӀара герой боху хӀара, хӀара котам. ДӀахӀоьттина хӀара, хӀара ю кхара, хӀокхахь хиъ Ӏаш ю кхара. Калуге дӀайохуш бу шийшина, аса тӀе бос бен, тӀохха беснеш яьккхина. Аса царский харчий шена. Шамиль, Суьйлаш и сурт, суьйлаш и сурт признавать дойти. Шамиль в Калуге с сыновьями, зятьями и русскими офицерами. Вот, пожалуйста. Ас бос бен, цу ван тӀохха, йижан аллан хьакъ дуьйн харчий шуьш. ХӀокхахь хиъ Ӏаш ю кхара. Зят еш бу шуна хӀокхунна кху юкъахь. Муха хеташ? Царский, короче, вешин бераш, цаьрга шен зуда бераш ваьхьа чӀийнара ублюдок. ХӀинца кхарара муха юьйцуш хьовсуш? Свидетелем этого. Все это видели и услышали. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ответил, и все слышали это. Не только ответил, пророк из святой могилы протянул свою руку из нура имаму Шамилю, пожал ему руку и ответил: «Ва алейка салам, я имам аль-муджахидин». Вот так ответил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, имаму Шамилю. Ещё такой Вайнаш и цунах тешийте, интересно. Бусалба бала тешам беза, бусалба дин хьадохуш баьхкинарш хӀара суьйли бу. Кхарна дика до иза, дийнна а, Шамилла а кхениг ма вари. Теша безаш. Именно дин вайн мергал Ӏуьттуш берш суьйли бу, шайн бусалба вежаршах муха теша бара. Представляю, такая костлявая рука из могилы высовывается, имам Шамилю подаёт. В другой раз имам узнал, что здесь, в чеченском ауле Центерой, убит один из его наибов. Шамиль тут же предстал пред мятежным селением и потребовал выдачи убийц. Жители ответили, что не знают, кто это сделал. Тогда, как следует из журнала военных происшествий, Шамиль со скопищем вошел в деревню и приказал истребить всех. Жители дрались отчаянно, и все 100 семейств, начиная с 80-летнего старика и заканчивая грудным ребенком, были убиты. Я считаю, что такие добрые, хорошие чеченцы, что даже если они уже чуть ли их не делают героями, выступление я видел. Они для вас, может, герои, они, может, для вас хорошие. Для нас, для дагестанцев, они бандиты. Как будто мы чеченцам помогаем. Нет, мы чеченцам не помогаем. Мы их уничтожим на этой земле. Счастливо вам, ребята, всего хорошего. Спасибо. Спасибо, спасибо. На, держи. Я появился в историко-архивном институте, мне сразу объяснили, куда я попал. Мне рассказали: вот видите этого человека, он историк. В 20-х годах он написал замечательнейшую диссертацию «Шамиль как вождь национально-освободительного движения на Кавказе». Но в 30-х годах Шамиль был объявлен агентом империализма, и он признал свою ошибку. Потом наступила война, и Иосиф Виссарионович, он почувствовал, что нужен, ну, подъём национального. И Шамиль снова стал национально-освободительным движением. И он признал ошибкой, потому что он признал ошибкой свою ошибку. Но в 49-м году Шамиль опять стал агентом империализма, и он признал ошибкой в том, что он признал ошибкой, в том, что он признал свою ошибку. Ты понимаешь, я понял, что я попал куда-то в особое место. Как это важно уметь признавать собственные ошибки. Да, да, да. Человек, американец, Макс Пауэлл. У него прыжок, олимпиец, рекордсмен. С 1991 года, как я знаю, его рекорд не побили. 8 метров 95 сантиметров. Его рекорд не побили по официальным данным. Но я знаю человека, который побил его рекорд. Это имам Шамиль. Когда он выпрыгнул из башни и полетел над штыками русских, они, когда измерили это расстояние, это получилось 11 или 12 ружья со штыком. А одно ружье со штыком — это примерно 16 метров 60 сантиметров, 160 сантиметров или 170 сантиметров. То есть, по некоторым данным, это доходило до 17 метров. И это будучи не в Nike кроссовках и не асиксах, он прыгнул, вооружённый, с саблей в руках, тяжёлыми сапогами. Да, ма чӀогӀа кхеравелла хилла хила. Халид, первый, и водучу хенахь дац цигара, когда он в Дагестане бежал, его осаждали не русские, русские стояли сзади, тӀехьа бара, а впереди, который штурмовал эту гору, были дагестанские и полиции, милиции, муй, Росгвардии, муй, он точно название, это. Они штурмовали этот меттиг яц. Уьш бара он штурмовать дина. А гӀазкхий следом за ними не шли. Так, пока они герой ву, а сами же его оттуда турнули. Шаьш ля-ля-ля-ля-ля. Эти герой хилла церан. Тумсо доӀа до цунна иштта. Мы делаем за него дуӀа бара. Де доӀа йогӀу. Вот штурмовать. Штурмовать. А штурмовать. Тишна штурмовать. Штурмовать. Заслать, но Хосвела, это всё. Абсолютно. У нас, да, своего нашего 17-го, ведь штурмовать. Кхеташ вац ахь дуьйцучохь, хедаш ву. Шаьш кхетта кепаш хӀоттош бала, и такие еш бала. Муса волчохь Ӏамийла еш бохуш. Хала дазар шу кхин ца тешам. И пора бы уже вспомнить, что мы всё-таки, да, не англичане, не французы, а мы чеченцы со своей древней культурой, да. Вы нас немножко, правда, расщепили, это религиозные моменты, да, что нохчалла дуй, а нам надо было держаться уггар хьалха за нохчалла. Почему? Не потому, что я не признаю ценности исламской религии, а просто практически, потому что в исламе 72 течения, а нохчалла одно течение. Вот это одно течение, его легче понять, чем 72. Оно, да, вай паччахьалкхе хилла, вай гӀарчӀ да, вахарш да, да. Мы с исламом там решим вопрос, что там, какое течение для нас ближе. А сейчас нохчалла, он понятнее, он ближе, он с молоком матери впитавшийся нас. Мы же не отрицаем, я дин дуьхьал а ца довла вай, да, вай вари дайш, да, хьаделла, дин ду вайга. Аз хӀинца цхьаммо вай дине Ӏама оьшуш меттиг бац, да, кхуза. Каждый второй рядится в тогу муллы, да, нам хватает пятничной молитвы, да, чтобы спросить с имама глаз на глаз интересующий вопрос. А куда? Мила ву ца хуучо, я дуьйхьна, я дешна вац, я Ӏилма дац цуьнца дуьйхьна, я нахаца къамел дан а ца хаьа цунна дуьйхьна. Он там как папуас затвердил там три-четыре хадиса и несёт вот пургу дуьйхьна по всей медийному пространству дуьйхьна. И нохчалла дара вай тахана керла даккха а дезаш. Иштта цунах тасадала дезаш дара вай дуьйхьна. Оцу вай вайх дуьйхьна, бертахь дуьйхьна, халкъ дийр а дац. ТӀаккха динна хьалхе дугӀийна дуьйхьна, тахана дин байракх а дуьйхьна, дин дийца а. Вайн Дала наха делларг вайн, вайн дайша делла долу дин тоьар дара вайн дуьйхьна. Достаточно молланаш бара, а то вай уже чересчур дуьйхьна впереди планеты всей дуьйхьна лаьцна доьлхуш ду вай. Вайн девзаш делахьара, хала ца хетара, хууш делахьара, хала ца хетара дуьйхьна. Эццигахь, цига охьахиъча, цигахь хьаэцнарг лехьин знанеш ю вай, лехьин. Кхетий, хаарш ду вай. И уггар опасный дерш ду уьш. Одна бабка сказала, бохуш санна дуьйхьна. Это непростой процесс. Вай дуьйхьна, пачхьалкх хилча дуьйхьна, хаза оьшучу метте деша а дӀа а бахийта, цара дуьйхьна, хаза гӀаттачарна дуьйхьна, Ӏилма деана. Иштта детский садикера дуьйна дуьйхьна хила дезаш дара, кху чохь дуьйхьна дийцар, это расхолаживает, это нас атомизирует. Аса нехан санна чӀогӀа дуьйхьна, аса дино дуьйхьна, Дала юха ма хоьтийла, хӀокху дино дуьйхьна, дакъаздаха ду вай. Моз, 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 шекар, шекар. Но и уже диабет у нас получился. У нас уже ноги опухли, руки опухли дуьйхьна. Гниём мы уже. Вайн хӀун хилла а ца хууш. А это почему? Это потому, что мы оторвались от корней. Ну, Сайд-Мухаммад, если предположить, что кадыровская масса составляет 30% от нашего народа, то, считай, мы уже безвозвратно заболели, имеется в виду. Нет, вот, ты проводя, знаешь, аналогию твою, уже отрезать нужно. Либо ноги отрезать нужно, либо руки нужно отрезать. Нет, Халил, я вообще против такой вот кадыровской, там, этой массы. Вот такого разделения я против. Почему я против? Бехк ма била, бехк ма била, Сайд-Мухаммад. Сайд-Мухаммад, точка невозврата пройдена именно ими. Поэтому, да, они кадыровцы. Знаешь почему? Потому что они посягали на честь и достоинство нохчалла. Они посягали на честь и достоинство нашей религии. Сайд-Мухаммад, ты разговариваешь? Хабиб, хӀинца кеста хилла дуй, разговор дуй. Скорее всего, кеста. Сийсара, сийсара хилла ду. Сийсара хилла дуй. Ух ты, ничего себе. Цхьа диъ хан ю вай массара, шу мичча нахаш лелчи, ша нохчи ву бохуш вай. Нохчи, хӀо дуьненан йиъ мехье дӀавахчи, шен нохчаллин тӀехь чекхволуш вац, а юьхькӀам хир бац цунна, юьхькӀам хир бац цунна бохуш. Дуьйцуш ду, дийнахь, буса олуш ду, бераш, ца бераш, цхьа хӀинца хӀун хилла дац, цхьа уже поздно ду, дац. Поздно дац шуна, и поздно дац шуна. Просто есть другое. Тешам бац шух, дац, шу тахана дац шайн нохчийн хӀума эхийта, шу чекхдовр дара. ХӀунда аьлча селхана тап аьлла, кӀезиг Ӏад ма хьий шу, и хӀума дийца ца дуьйцуш, ала ца олуш. А хӀинца иштта жин меттахдевлла девлли, хӀинца тахана тӀаккха шех тешам бу, нехан бац, аша хӀун леладо ца хаьа, аша хӀун кегадо ца хаьа, цхьа дац, вай нохчийн хӀуманна тӀехь хилла дац и хӀумаш, и тахана бакъдолуш, аша дуккха наха шайх ца тешам баьккхина. ХӀунда аьлча шайн хӀуманна тӀехь чекх ца довлуш, нохчийн хӀума хьа а лаьцна, и хила ма-деззара и чекх ца доккхуш дац, юьхькӀам ца би аша шайн нохчийн къоман. Миччанхьа меттигаш шаьш делахь, бакъ ду, сотнями, тысячами нохчий бу, аша оха 5-6 бай ваций, 15 бай ваций. ХӀун шуна? Шаьш дӀакхаьччахь, шаьш нохчий дуй хууш, да, шайн вара дех баккхий боцуш нах, шайн гунахь болу нехан нах баккхий боцуш, шайн гӀиллакхашца, шайн леларца, шайн юкъаметтиг хьаьнца лело хууш дац. Бац хьуна уьш я бусулба дин, я гӀазкхиш тӀе а хӀиттина дац юьхькӀам хир. Гайтал суна ша нохчи ву бохуш стаг цхьаъ. Цхьана тӀе а хӀоьттина, шен нохчалла тӀера а ваьлла, юьхькӀам хир. Бакъ ду, шен нохчаллица цхьаьна араваьлла волу адамалла ю и нохчалла бохуш стаг. Цу тӀехь чекхваьлларг муьлххачунна а дац, мел миска волчунна а, гӀийла волчунна а юьхькӀам ма хилла, хир а ма бу. Тахана поздно дац. Шу, аша и кийрадарш чохь тешам бац шуьга дац, сагӀана, иштта дацара, тахана ма ду шу иштта меттала. ТӀаккха чохь, делахь хӀинца хӀума кечдеш хир бу шу олий дац. ХӀинца гӀазкхий муха бу, чохь дац, и цхьа хӀумаш кегош дац. Кадыров лоьуш. Ца лоьуш стаг вац дац. Ю нохчаш бахкъеш, бохкуш бу. Царна поддержка еш, хӀинца Ӏама Ӏийша дац иза гӀазкхашна. И цаьрга лаьцна долу дан ма дарра долу хӀума ца дуьйцуш, кхидерг ца дуьйцуш дац. ТӀаккха хӀинца Муса а ву, чмо а ду, цхьа кӀант хила гӀерташ дац, хьуна возврат дӀаяьлла хьуна, хьан точка возврат яц иза. Нохчий волуш, кхидӀа, нохчий ирш йолуш дац, цхьа хьо лелар ву бохуш дац, бакъ дац хьуна. Хьуна тахана иштта муха эр ду хьуна, делахь со галваьллера аьлла дац, со гечдахьара, иза Ӏедало гечдахьа дийр ду хьуна, иза дац, бакъ ду, хьуна иштта нохчашна тӀе нехаш хьоьгуш дац, шу нохчех даша а ца деш дац, нохчий хӀумаш дехкаш, бусулба хӀума дохуш бохуш дац, ша дара хӀума дац, дехха дан гӀерташ, чам боццуш даккха гӀерташ, аьлла лелаш долу дац, шу юьхькӀам хир бац шуна. Шуна точка возврата яц шу, цхьанне а гӀо дац. Шуьга массаьрга аьлла дац, чу ваха кхевдина дац, шу политикаш, малитикаш, ша еш дац. Иза Рамзан лелуьйту хьашташ эхь ца хийтта шуна дац. Иза Рамзан ша аьлла шуьга дац, ша вукху Россица, ша пехотинец ву аьлла. Шу ма дац, и ала дац. Шу ма дац, дан ма дан хӀума нах а дац. Цуьнца меттиг къуьйсуш Ӏаш ду шу. Европа аьлла дац, ваха хевшина, и къамелаш еш. И аша динарг хьагайтийша нохчийн къоман, аса хӀун юьхькӀам бина, мичахь бина аша, Европехь бина, Западехь бина, я Россияхь бина, я российский хӀунда дина ю бохуш, и чиновник, и боьха хӀумаш дац, вай зударий тӀе а кхийча, вай сий тӀе а кхийча, вай мохк хӀаллакбина болу. Тахана и цхьаъ вийцина нах ма яц, и цхьаъ под суд ма ца вахийтина аша Европе, ваха хевшина дац, хӀара хьалаьцна, я вай вукхун дело завести, вукхун дело завести, цаьрга лаьцна книгаш яха, журналаш деха, газеташ деха дац, цхьаъ вац шу дац. И тахана дац, шуна хаа деза шуна, сотнями, тысячами бу шуна нохчий дац, иштта къурд беш Ӏаш дац, бакъ ду, цаьрша шуна дац, иза вац дийр дац, цаьрша шуна, ну, шун нохчалла дуй, цара юханехьа цӀа далор ду шуна. И нохчалла доцург дац царна хаа, царна гина и дац, аша хьалха беш бу и молланаш, аша хьалха еччал и гӀазкхий, и йохкийла хӀуманаш дац, церах шайн юьхькӀам ца хилийла дац. Шайн вара дех уьш бешар бу, бешар боша бу. ХӀара гуттар хир долуш дац иштта. Нохчий боцуш дац. Цхьаъ бен нохчий хӀокху дуьнен чу ца висар дац, хӀокху дуьненна хоуьйтург догӀу цу адаман хӀун ю. Делах тешар болуш долу нохчашна бен хьанна хаьара иза? А? Дела вовзар нохчашна бен хьанна хаьара иза? Мичахь хинера? Нохчашкахь бен мичахь дара адамалла бохуш долу, и Дала кхоьллина, и бакъ долу дин адамалла бохуш дерг? Нах дийцарш доцуш, нах кхоьллина тептарш доцуш дац, бакъ долу динах тешар дезаш, и нохчий хӀокху хене баьлла, бакъ волу Делах тешаш адамалла ю иза. Дуьххьара кхоьллина хӀума ду иза, да, и цӀена ду, и цӀеллиг ца кхачор долуш а дац. А иза нохчашкахь долуш а ду. Дала мукъалахь, юьхькӀам хир бу, хила а хилла хӀинццалц а иза нохчашна. Шуна поздно дуй те, дац, поздно-м дацара, тешам бац шух. Цхьанне вац чохь тешар дац, эццехь хьалха а йо, лелла йо. ХӀинццалц таппел кӀезий санна Ӏад Ӏайна, цхьанне хӀума а ца олуш. Шуьга бах, бусулба дин бохуш, бохкуш ду шуна, дац бусулба. Шуьга ма аьлла, если надо будет, с вашим Аллахом будем воевать. Шу нах ду шу, шайн Аллах, а, къехуьйтуш дац. Оха цхьа хӀума ма аьлла дац, оха къемат де коьртеш догӀур ду, даккха эццехь бу шуна. 150 миллион ву шуна дац, шаьш нах дуй бай. А? Тхан нохчийн къомах тӀехь дац, тхо цӀена долун де, кхоьхьа адамал йолун де. Тхуна тӀехь издеваться дан атта хеташ. Шен хан ю шуна хӀуманна тӀехь, шен зама ю шуна. КӀентешка бах ас, йоӀаршка, нохчий ду бохучаьрга бах ас, вай шадерш диканехь гойтийла, вай диканехь гур ду шуна, диканехь гойтур ду шуна. Иза Дала нагахь санна вай нийса делахь, вай вешан вара дех, деша делахь. И вара да, вай хӀокхара жежагӀате вахана мушлакаш хилла бохуш. Цаьрца цхьаьна вай гӀур дац, жежагӀате бахаш делахь, жежагӀате. Дала кхоьллина яц и жежагӀат. Цунах хӀун дан кхоьруш дара вай? Маца кхеррера вай дайша жежагӀате кхоьруш, маца леллера? Бакъ ду, гӀиллакхах бохар, яхь дӀаялар. Цунах кхерра уьш. Яхь йоцуш, ийман доцуш, шен дайша вешан воцуш волу стаг Далла оьший. Далла оьшур вуй, ялсамане гойтур ю цунна, ю цунна хӀун нех динарг. Иштта дац шуна. Хила ма деза аса нохчашка, дан ма дара ду шуна. Цундела Далла шен нохчийн хӀуманна тӀехь адамалла а йолуш араваьлла волу стаг вац, цхьа гуттар а бина шу, бийр бу шу. Цхьаболу дац шуна. Вайлахь ша дерг ду шуна, гӀиллакх ду шуна, ийман ду шуна. Делах тешар чӀогӀа ду шуна вайгахь, моттаргӀанаш яц шуна вайгахь. Кхахкийна хӀуманаш дац шуна вайгахь. ХӀара маллиш ший, хӀара ворхӀ ший арадевлла дац, йохкийла хӀуманаш. И шайна луъ-луъ аяташ язъеш, шайна луъ-луъ и хӀуманаш язъеш дац, шуна гуш ду хӀара ша дерг а, шуна, иштта, Ӏаьтта хир ду шуна, дац. Цундела вай цӀа хечахьана, шен хан зама ю шуна. Вайна тӀехь дерриг кепара издеваться вай дийр дац шуна, хӀунда аьлча вайгахь адамалла ю. Вай вешан Ӏедал хир ду, аса нахаца царна йистте йоккхур ю. Вай царна тӀехкхетар яц, цхьа а хӀума дийр дац, аса Ӏедало диннарг хир ду вай. Дала тӀаьхье баккхийла вай. Диканехь гойтийла вай. Ӏуьйре дика йойла, вахархо, Булат, Ӏуьйре дика йойла хьан. Далла еза, марша йогӀийла. Дика дехийла, марша могуш догӀийла массо а. Булат, дукха ю хьо хаза. И 29-й дукха йийцина, йийцина, оцу 29-й кхачийта аша со. Деш ду, могуш дуй цхьа массо а хаза. Дала бу хастам. Дика ду, дика ду. Вахархо ладугӀуш, вахархо яьлла йолчу, ала толгӀан дуьхьал хӀума ала а ца воьхуш Ӏаш вара со. Вахархо даггара чӀогӀа волу. Олу вахархо, даггара олу. Или не говорит, или со всей душой и сердцем. Руслан, Наьсархо, Ӏуьйре дика йойла хьан. Хьо муха ву, Руслан? ХӀинца хьагӀаттина, Булатан ден чай меллаш Ӏаш ву-кх. И бакъ ду, и бакъ ду. Дикка хаза копец дӀамаьлчахьана, ша бӀаьрг хьабелло, эс хьаделло, де сирла долу. Дала могушалла кхаба дойла. Булат, Лехург, марша вогӀийла. Лехург. Дуй хьан чей? А, ваьлла со. ХӀинца второй заход ца яхь. Чай, кева. Не, ахь ца, ты дозу уменьшаешь. Да, да. Ас элира. Сел, сел. Уменьшать деш ду, жим-жим. Уменьшение ежедневное или еженедельное, или ежемесячное? Ши де юкъа, ши де. Ежедневный дахьа ницкъ хир бу, кхетар вац. Эцу бекъе хьоьжуш Ӏаш ду-кх тхо массо а. Ещё не подошло время, да, Булат? Говр ма ца яьлли вайн? Ца ладугӀуш Ӏаш ма ду вай. И церий сезонный ала цунах, хӀун ала цунах. 11 месяцев надо ждать, тӀаккха юха цхьа жима церий чӀагӀъяллалц бекъа цхьа биъ-пхи бутт цунах а бу. ХӀара дӀахделла, хӀара ша дерг. ХӀинца гатта хьалха тӀекхочуш йолчух тера ду. По весне хир ду-кх, скорее всего. Вахархо всю землянику перетащил из леса во двор. Заза, Ӏуьйранна, суьйранна, самукъане хуьлу. ХӀинца, перекопать йина, майна, се, Ӏуьйранна иштта тӀох ваьллаш хуьлу иза. ТӀаккха суьйранна а хуьлу, дийнахьа иштта слабо хуьлу уьш, вай олу иштта хийла дийнахь. Ну, суьйранна ваьлча, доккха, дӀахӀуттуш, зелёный, цхьа хаза уьш, цо приятно хуьлу уьш. Суьйранна а хуьлу уьш. ТӀаккха иштта, хӀинца хӀун дан деза теша олий, раз олий, Google чу олий, дӀа кегий, ас и ца кегий ма яц, йоцу ца йоцу хӀумаш. ТӀаккха церан цигахь, дукха хӀумаш ду дуьйцуш, ну, стараюсь иштта, и нормально дерг, латтийца долу хӀума, дуьйцу, тӀаккха стараюсь сайн дезаш долу хӀума дуьйцу, юкъара хьа а доккхуш. Одним словом, очень, иштта интересно, самукъане ду-кх, чӀогӀа, да, иштта. Ну, вай да, бераш санна, лелаш санна, иштта, лела-кх иштта, хьайх, уьш ю хьан иза, хьалакхуьуш ю хьан иза, иштта, хьан мышлени хӀума, гулкх, вон ца волу, дог валий цхьа, цӀена лаьтта, латтий цхьа, лелаш хенахь, цуьнца связанный ду хӀума, иштта хьуна девзаш хилча, самукъа долу хьан, цу хӀуманах дац. Иштта Дала делла хӀара хӀума, хӀокхунна тӀаьхьа кхуьуш хилча, хӀокхуьнца интерес хилча. ТӀаккха иштта цхьа юха-юха, хьастагӀа дийца а дийцира, ойла цу хӀуманна тӀехь дац. И оццул чӀогӀа, аяташ делла а хилча, Къуръан дайтина а хилча, цигахь эцу латтанца лело цхьа а хӀума а ца яздина цара. Эцу Дала кхоьллина долу хӀуманца, акхарошца, дийцаш далахь, хиш далахь, хӀаваъ, и цуьнца муха лела веза, хӀун дан деза. ТӀаккха юха, делахь кхин цхьа а тептарш ма ца дахкийтина вайна, эцу Далла. Кхин цхьа а эвлаяъ, пайхамарш, и хӀума а ца хилла вайна. Вайна-м хаийтина иза, эцу Далла, эцу вайн дайшна, церан дайшна ша кхоьллина долу хӀума ларам белаш, шу, шех тешар, кӀезиг хир ду шу нагахь санна ша кхоьллина долу хӀуманна ларам беш дацахь. ТӀаккха юха а ву хьожа. ХӀан, цара иштта цхьа ша копур кесту цуьнан корта баккха беза, хӀокхуьнан корта бан, массеран корта бан. ХӀорш муьлш бу олий, ойла йо ас, да, Делах тешаш ду шаьш боху. АллахӀ ву церан иза, АллахӀах тешаш ду боху, цо даийтина тептарш ду боху, пайхамарш бу боху, бахкийтина, корта дац. ТӀаккха и Дала кхоьллина хилча, цуьнан нехан коьртехь даха хӀорш муьлш бу. ТӀаккха эцу копур кестий ларам ца бан хӀорш муьлш бу. ТӀаккха и юкъаметтиг латтийчарна бовлуш болу хӀорш, шайн дин чӀогӀа ду бахархой, цӀена ду бахархой, тӀаккха и цунна хуьлуш юьхькӀам бац, цхьана агӀо дац, я леларца, я Ӏарца, дахарца. И цхьана агӀо вайна кхаьчча-кх, иштта Дала ша кхоьллина долу хӀума лардеш, цунна пусар деш, лелахь ша юьхькӀам хуьлуьйтур бу шуна. ТӀаккха цундела и цхьанна дас, цхьа дин вайна дийца а ца оьшуш дац, дош ду вайгахь. Вайгахь шадерг дош ду, шадерг хаа хаьа вайна дац. Дала кхоьллина дуй хаьа вайна, ларам бан безий хаьа, Ӏаьрбочун ларам бан безий хаьа, мила ву, француз валахь, англичанин валахь, разница яц, китаец, японец валахь, Дала кхоьллина бу-кх уьш. ТӀаккха цундела юкъаметтиг латтийчарна довш ду вай. И иблис ду, и шайтӀа ду хӀокхара дуьйцуш долу, Дала кхоьллина. Дуй ду. ТӀаккха юкъаметтиг латтийна, юкъаметтиг латтийчарна волуш ву хьо дац, Дала кхоьллина, хьо цунна тийша валахь, хьан цуьнан и, хьуна и хууш далахь, и Дела вуй хьуна хууш далахь, нохчашна хаьа иза дац, церан тешаре и цхьа мел кӀезиг ду, царна хаьа и вуй. Ткъа и нана и иза дац, царна а хууш дӀа а ду, ткъа хӀокхаьргахь хӀунда дац и дац? Уьш ца гӀерта тӀаккха и мел долу хӀума Дала кхоьллина долу шаьш тешаш, шаьшна шайна хууш хилча и АллахӀ вуй, иза тӀе хӀунда ца гӀерта уьш? Пусар хӀунда ца, ларам хӀунда ца бо цара мел долу хӀуманна? Дукха хӀума дийцира аса. Гечдина хир ду-кх. Хьоме махкахой, нохчий, Дала декъал дойла шу дезачу денца. Дала маьрша йолуш пачхьалкх а, маршонехь долу вай къам а Дала декъал дойла, Дала латта дойла. Хаза де ду шуна тахана. Хаза, мерза дистхилалаш вовшийн, мерза хилалаш вовшийн. ХӀара де дуьйна вай дӀакхаьчча, вай дайша, вай ворхӀе дайша, дукха цӀий Ӏанийна, дукха синош дӀаделла. ХӀинца тӀаьхьа тӀекхаьчча вайна а, и дуьйна, и букъ, и хала дукъ текхна вай а ду. Дала декъал дойла, Дала декъал войла, дӀа мел ваьлларг а цу новкъахь, тахана цу новкъахь лаьтташ мел верг а. Сайн дагахь массарел хьалхе чу вала гӀоьртинера, шу шавиге декъал ван. Оха чохь дуьйна санна, со хьалхе хилла, хазахета чу ваьлла гича. Массанхьа а яздина долуш, доьшуш Ӏара со дуьйна хьалателлалц. Дала латтайойла вайна и маршо ду, вай нохчий мел долу. Амин, Дела реза хуьлда. Дийцина мел волуш вайн бӀаьргашкахь вай дайшна ца нисделла хӀума ду вай эццахь нисделла. И бахьана долуш кхара яхьа-сехьа наха хӀуъа дийцахь, и бахьана долуш, и ларъян еш, и вешан государство, и Ӏедал бохуш долу хӀума лардан еш, делла вай къам, мохк хӀаллакбира вай иштта. Бахьана долуш. Кхин тӀейогӀуш йолу хенашкахь гур дуй теша аьлла, и санна долу хӀума кхин гур доцуш. Цуьнан вай пусар дан а хаьа, ларам бан а хаьа, ткъалам бан а хаьа. Нах хила. Бераш, лай амалехь доцуш, берийн бераш, лай доцуш, къам хила. Тахана санна, селхана санна, вешан вара деха даккхийдеш, вешан миччанхьа дийца ала хӀума а долуш хир ду-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Амин. Дела реза хуьлда, вахархо, дика эли, хаза эли. Бакъ ду ша дерриг а, мел бохург. Валла дуьйна, хӀокху дуьненна уггар бу бохуш болу ницкъаш къийса а къуьйсуш, къонахойш, цу юккъе вай вежарий, йижарий а бу, йижарий а бу вай къонахой, къамел доцуш. Латта гӀиртина вайна и маьршо, и маьршо ца хилча, вай нохчийн къам ца хуьлий хууш. Маьршо йоцчу меттехь нохчий хуьлийла дац. Хуьлийла а дац, тахана вайна гуш ду. Ма ловзе, ма хӀаллакъе, ӀатӀе, ма бала бе аша юхане кхочуш, дӀанисделларг дона, иштта нисдеш дӀадахийта вай, бохуш лаьттачехь, шаьш бахьа а баьхна дона, шайн куьйга юхане и импери кхоча а тесна. Тахана Сири кхуьйсуш, Украини кхуьйсуш, массо а агӀор дона шайн оцу чохь охьатаьӀбеш, кегбеш, хӀаллакбеш бу. И маршо дона тӀеэттина латта безаш болу нах йоьхкар, дӀаелар, оьшуш яц бехира. Тахана и Ӏазап хӀоттийна Ӏаш бу шайна тӀехь. Лай амал йолчунна тӀехьа дечиг доккха, даьккхина а ду, доккхуш а ду хӀокху дуьнен чохь. Лай ву боху ахь, Дела вазлур дона, хьоьца цхьа а ларам ма бац, вахар гӀоца ма бахара, цхьа а тайпа дона, я тӀалам болуш хӀума яц, олий, ваха вай и саг дона. Боккъал лай амале верза вай. ХӀаллакво. Дера во. Селхана шайна компенсаци а делча, шайна дона, дӀатоха дона и коли, и энгли а делча, шийпар а елча дона, дӀахьойдара. О, хӀара ду-кх вайн дезарг бохуш. Дац вайн дезарг и. Вай вара дайша дона, и хӀуманаш долуш Ӏийна бац оцу лаьмнашка а хойшина, оцу шийлачу лаьмнашка а хойшина. ТӀевеа мостагӀчо лета а леташ, шайна маршо а еза дела, шайна дахар а деза дела дона, цхьанна дас шайна тӀехь деш куьйгалла доцуш, я Ӏарбойш, я гӀазкхаш, я цхьанна дас дона. Вай вешан хилла, хьекъал а хилла, доьналла а хилла, хӀокху дуьнен чохь маьрша ког боккхуш дӀалела. Шаьш дӀа мел боккху коган дона я ойла а йолуш, охьадиллина дона, шорта дона, букъ тӀехьара хьадогӀуш, диканиг, хазниг, оьзданиг, майраллаш дона, дуьзна дерг, ша дерриге а долуш хьадогӀуш къам ду ас. Вайна оьшуш бацара кхечу къаьмнашна дона, я къамелаш а ца эшара, я церан дона яхкина ойланаш а ца эшара, я церан дона ницкъ ца эшара, я церан соьмаш а ца оьшара. Дала мукъалахь, маьрша а долуш, Дала мукъалахь. Далла гергахь, вовшах юкъахь сийлахь долуш дехар ду вай. ДогӀур ду и хаза денош, и хаза шераш, хӀара дуьне дохалц дона, нохчо ву аьлча, куьг тала лууш, вистхила лууш, саца а сецна, ма кхета лууш хир бу вайца кхидӀа долу къаьмнаш а. ДогӀур ду шуна Дала мукъалахь хаза де. Буьйсанна базехкаш, дуьнен чу дайлакха, Ӏуьйранна лаъуш, тхан цӀераш техкана. Эрзони баннашкахь наноша кхаъина, паргӀаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Эрзони баннашкахь наноша кхаъина, паргӀаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Халкъана махкана наноша кхаьллина, цаьршинна эшна чохь майра дӀахӀиттина. Ламана лечарчий маршонехь бина, халонех бохамех ура чекхдиллина. Мокхаза ламанаш даш хилла лаларах, дахарехь Ӏийсанехь яхь оха далур яц. Бос хьаьжа малахка молханах делхара, эшаси бехкана, хьолехка дерзура. Бос хьаьжа малахка молханах делхара, эшаси бехкана, хьолехка дерзура. Оха а цхьанненна арделла сацадац, Ӏожалла ямаршо шиннех ца яккхур ю. КъинтӀера довлалаш тахана ца аьлча, Ӏа ца ло. ХӀей, Ӏарбой лайш, оьрсий лайш. Шун лай амалш нохчалла юьзна хиллехьара тахана. Маьрша майданахь, хӀо дерриг дуьнен чуьра вай доттагӀа, вай накъост, вайца дона куьйгаллехь болу нах. Тахана оцу машар майданахь ду вай къам хьостош, вай къам даздеш, гулбелла хир бара шуна, сийлахь хир дара шуна ду вай къам хӀо дерриг дуьнен чохь. Тахана я Ӏарбой ду аьлла, Ӏарбой доцуш, я оьрсий ду аьлла, оьрсий доцуш, шун лай амал дона тӀе а кхоьссина, и боьхалла дона Нохчийчохь яржа а йина вай Ӏаш дацаре. Машар, маьршо, шадерг диканиг дезаш мел верг дона дуьне ма-дду волавелла лелаш хир вацара шуна. Уггар бу бохуш болу къонахой аша хӀаллакбина дона, тӀепаза байина хир бацара шуна. Тахана хаза деза де хир дара шуна. ТӀебаьхкина хьеший мара кхеташ, даккхий вай деза долу къамелаш деш вайна. ХӀо дуьнен чохь дӀакхайкхина дона вай вешан дош долуш, хӀоьттина лаьтташ вай пачхьалкх йолуш нах хир дара шуна вай. ХӀей лайш, мича кхечира шу дона? Мича кхечира шу дона? Мича тӀе даьлла аша тхо дона? Дуьзний шу? Маса хьоштон юьзна аша дона шайн лай амалца? ХӀунда ца деза шуна нохчийн къам? ХӀунда ца еза шуна маршо? ХӀунда ца деза шуна диканиг оцу нохчийн къоман хилийта? Текхалой шуьга шайн букъ тӀехь дона оьрсийн пачхьалкх, Ӏарбой боьхалла, лайш хила, лай амале йирзина, еца хӀуманаш, дӀайойла хӀуманаш, Дала оцу нохчийн латтана тӀера шу хӀун дайа. Даалой шуьга, маллой шуьга. Вовшийн хьалха дона, яхь ю бохуш, и осал хӀуманаш дуьйцуш лелалой шу, сан машен ю, сан бахам бу, сан хӀун яхьаннаг ю, сан болх ю, сан хӀун яхьаннаг ю шу, шу кӀадда ма яц. Шаьш а яц шу кӀадда, я аша вовшах тоьхна бахам яц кӀадда. И шуна йоций дона, хуур ду шуна. Царна дагадеанчу минотехь шу кӀадда йоций шуна дӀагойтуш дан ма ду. Шу бахам ма бехара. Маршо дӀаелча, шу хӀумма юьсур яц шуна. Аша мел лакха, мел даккхий, инзаре къаьхьа де хаза, аша и бахамаш барах, цӀенош, минош. Хьо дуьнен чохь мел йолу езамаш эцарх, шу цкъа а нах хир яц шуна. Оьрсийчун хьокъехь цкъа а цкъа хьо адам хетар дац шуна, дӀа ма бехара шуьга. Дуьйцуш ма ду, хьо деха шерашкахь дона, шу кхето гӀерташ, шу кхетам боций гуш дара. Шу чохь дона кийрахь, я даг чохь, я коьрта чохь цхьа а тайпа дона, я доьналла, я яхь, я эхь доций билгалдаьлла дуккха хан ю. ХӀинца шаьш хӀун аьлла кхета шу дона, шайна хӀун аьлла а, хӀинца гуш ма ду шуна, аса шаьш бина болу болх гуш бу шуна дона. Шаьш мича кхаьчча а гуш ду шуна. Делла дона, ма ирча хьал ду шуьгахь дерг. Ма ирча хьал ду тахана. Бан гиззан дона, аьлла баш. ХӀей къам, тахана вай маршонан де ду ала, цхьаъ юкъахь дона, борш хӀума йоцуш. И дуй дона, шайна даже даг ца даийта, дӀа а ца даьхьаш. Кийра буьйсучарна, тӀейоьгӀна хӀума, хазий, езий хилчарна, дӀахьокху, езий хӀума хилчарна, хуьлуш ма вац, нохчи хуьлуш вац, адам а хуьлуш ма дац. ХӀей лайш, дийцийша, мича кхаьчна шаьш? бу аьлла хеташ тахана. Хийла къонах ву шуна дуьнен чохь цу махкахь хилаза. Аша доуш долу рицкъа а дона, мара боху дилла хӀума аьлла а воцуш, маршоне сатуьйсуш лелаш. А шу хьанна сатуьйсуш лелаш ду? Шайн оцу лай амалехь, шайн оцу лай дона, ойланашкахь дона, елла дӀайоьллича, лай хилар бен дона, кхин тӀаьхьо йоцу нах ма ю шу дона. Делан дуьхьа ма хаза хьолехь ду шу дуй. Дийцийша цхьаммо чу а волий. Хьан деза къамелаш йий, сан бахамашка хьажа бохуш, шайн даккхий къамелаш дайша, деса даккхий къамелаш. Делан дуьхьа ма тӀаьхьало яц шу. Делан дуьхьа ма адамаш сагӀа шу хила. ДӀадуьйцучух ца кхеташ, шаьш хьаюьйцург дона, берийн арабаьлла мох а бац дона, кхин а цхьа а тайпа дона мах боцуш. Къамелаш ду шу, синош ду шу. Ма декъаза нах ду шу дан. ХӀинца мукъана кхеттий шу цу шайн данне доцчу Ӏалам ду. ТӀекхиъний шу дона шайн хӀун бехара, шайн хӀун дийцара, шайн хӀун кхайкхадора, шайн хӀун кхийдора, хӀинца мукъана кхеттий шу дона. Шайн мел мах боций, хӀинца мукъана хаьий шуна. Волийша цхьаъ дона, дийцийша. Ма чӀогӀа лакхаваьлла со, ма чӀогӀа хьаладаьлла со гӀуллакх аьлла. Цхьаъ волийша. Шайн дай ца хилар сов, шайн хӀусаман дайш ца хилар сов, шайн берашна дайш доцуш, шайн дашна дона дош дуй, цунна дайш доцуш. ГӀарчӀара хӀун ю ца хууш йолу, мичара яьлла ца хууш йолу, мерчара охьайоьжна йолу хӀуманал бен, мах боцчу хӀуманах охьа а таӀдина. Багара матваш дона, таппаьлла дона, сацо совца а дина. Дегнаш дона, гӀуллакх цхьана жуткий чу а йоьллина, дог мецара шу дона. Цхьа синош ю-кх шу дона, цхьа декъаза. Лепам лепа шу дона, эцци дона, юьхь тӀехула хӀумаш хьийкхиний, хаза хӀумаш ю бохуш тӀе а ихкина, лепаш ю дона, малхе хӀумаш тӀе а ихкина, лелаш цхьа хӀумаш ю-кх шу дона. Кхин абсолютно дона, шу гуш хӀума дац цунна дона. Я шу куьг ца кховдадо, я аша хьакховдийна долу куьг хьа ца эца, я дона аша хаьттина долчу хӀуманна шуна жоп ца дала. Цу агӀор ведаш вац со, я гӀур волуш вац со. Шу лайш юй, шу лайш. Эцци дӀа а тесна, и импери кочара а яьлла. Эцци дона цхьа уьстагӀий санна шу цхьа ешаш, эцци цхьа йохкуш. ТӀаккха тӀе а веана. ТӀаккха дона шу дона къамел дийр дара аса. Но хӀинца шу оха хьолехь долуш, шуна тӀе а веана, шуьгара цхьаъ а дона, я дика, я гӀо хьаэца дола хир цунна. Вац шуна дона, бахамаш болуш вац шуна. Я цхьаъ а дона, хьалдаьлла хӀума долуш вац шуна. Ну, бакъду, шуьга дона, хӀей, йовсарш, хӀей, лайш, аьлла къамел дан дош долуш ву. Оцу цхьана дашо дона, шу буккъа бойла хаьий шуна. Шайн синошна шу хӀумма а дона, дайш йоций дона. Хаалой шуна шайн кийрахь мукъана, дог дацара шу дона, и хаза, цунах кхета, цунах мах хадба. ХӀинца дийнахь хӀоран дона. ХӀоранна шуна, хӀоранна. ТӀаккха йоьлхур ма ю шу, тхуна ца хаарий, тхо ца кхетарий, тхо а дуй нохчий. Эй, есамнаш. Волийша цхьаъ, къамел дийр дара шуьца. Аша бохучу агӀор къамел дийр дара шуьца. Кхетавойша, Делаш дона, хӀун ду аша динарг? Мича кхаьчча шу дийцийша, шайн хьал дийцийша дона. ХӀора ду шуна цхьана дийнахь, шаьш баьккхина шайн мах мел бу. Ел дӀайолу, дӀайолу цу махкара. Бац шуна цигахь кхин меттиг. Хир а бац, я буьтур а бац. Ша еш йиш ю ду. Я меттиг болуш ма дац хӀокху дуьнен чохь. Шу санна йолу лайш дуьйна, тӀелаьцча, юха тӀаккха лай а мин ярзе лелош хӀумаш ма ю шу дуьйна. Мичча шу яхчара. Ма хьал дац шуна. Делла ма дӀадаьлла хьал ду шуна. Волийша цхьа, уггар шу чӀогӀа ву боху, волийша. ЛадугӀур ду шуна. Шу лай ялахь, шу ладугӀур ду шуна. Шу бали а ладугӀур ду, шу дуьйна сонтали а ладугӀур ду. Амма, хӀей лай, хьо велана аьлча, хьайн каглун болу букъ лелахь. Борз. Дела реза хилийла, дог йолуш, шен довзуш волуш, шен хӀуманна тӀехь лаьтташ волуш, Адамалла йолуш, адамалла йовза йолуш, цуьнан мах йолуш. Царна гонах мел верг доьзал балахь, йиша-ваша далахь, шиша маьхча валахь, лулахой балахь. Уьш дӀаоттабелла меттиг, копар кест балахь, кхиберш балахь. Царах шен нохчийн хӀума а эц, адамалла а эц, араваьлларш. Дала мукъалахь, баккхий ма бу, доьзал бийр ма бу, шаьш цунах Ӏотта мел белларш, хӀинццалц вай дайшах Ӏиттабелла болу нах, муьжгий балахь, гӀазкхий балахь, бу бохуш болу мостагӀий балахь, баккхий беш, ларам беш, лела лелла уьш. Цхьаьна кхочур хир ду вай. Тахана хӀун ду ала дийца, вайн дерг ю вайн, шина тӀамах ю вай. Веша, Сибрера даьхкича, миска, гӀийла, веша, йиша, дай-наной, Сибрех дӀа а Ӏитта, Дала а ца доьхуш. Дала вайн тӀедаийтина ду кхара, бохуш. ГӀарчуш, йишега, нанега, вашега, буха биснарш, дийна биснарш цӀа даьхки вай. ЦӀа даьхкича, цӀахь а ца дуьтуш, вешан чоьнаш чу дала а ца дуьтуш. ХӀетте а лай вай, цул тӀаьхьа чу доладели вай ваьш. Шабашке доьлхуш, деша доьлхуш. Иша вашийн накъосталла деш, вашийн зуда беш, чоь йина, лол бетташ. Маре яхийта, юьхькӀам хир бара бохуш, лор бетташ. Нанна юьхькӀам гӀерташ. Хьадаьхки вай. Дуьххьалера. ХӀара тахана де, 91 год. ХӀеттехь, вешан маршо елира, кхийдина. Хьан хӀокху дуьнен тӀехь цхьанне доцчу кепара. Вешан доьгӀна долу дела, вай са долун дела, вай дас сатийсина дела. Хьан де тӀекхечу вайна. Аса 91 год. Вешан Ӏедал дӀахӀоттийна вай. Ша верг воккха а веш вайх, цецбуьйлуш, хьажахь буш. Аса нохчашна лела хаьа царна. Шаьш болуш дац, хьажа мел дика Ӏаш бу уьш, мел вон Ӏаш бац уьш. Хьо дуьненна а гайта вай, маршо бохуш долу хӀуманна тӀехь хьан юьхькӀам хилийта. И вешан Сибрехара цӀа даьхкичхьана гулдина долу лулбеш, и шен долу хӀума. Деши кусвахк елахь, куз балахь, телевизор елахь, кертахь машина елахь, бежа елахь. И шен долу хӀума дӀа а духкуш, бежанаш девлла лелаш. Арабевлла болу кегий нахана гӀо-накъосталла деш. Вовшийн гӀорта волуш чекхдевлли вай. ЮьхькӀам хили вайна дуьнен тӀехь. Вайна Бусулба дин ду аьлла ара, бусулба дино боьрша стаг гӀарчӀ дӀахӀоттош вац, лай амал цигахь ерг. А вай вешан нохчий, Даллах тешар а долуш, цхьана а хӀуманах жежагӀатах ца кхоьруш дац, жежагӀате гӀур дарий, хир дарий бохуш. Вешан хӀуманах даккхийдеш а, вешан дай-наной вайх даккхийдийр дац те бохуш. И тӀом вай вовшийн кортош хила, хьа а баьккхи вай. ХӀокху дуьненна хаа хаийти, тахана и хууш. ТӀаккха и гӀийла миска даьхкина долу и къам, хӀокху дуьненна дӀахаийтина долу, шайгахь яхь, шайгахь дуй, шайгахь ийман дуй, шаьш нехан нах буй хаийтина долу. Муьлххачу тайпана болу нахаца ларам буй Дала кхоьллина хӀуманца хаийтина болу. Вахьа а кхийсина хӀокху Европе, и государство вахьа а кхоьссина, яйта дӀаяха вай. Ю бо, Ӏедал нах боху берш, суна уьш бац ма тара дукха берш. И мелаш еш Ӏаш. ШариӀат хӀотто гӀерташ бохуш. ТӀаккха и жамаӀаташ юьйлаелли, жамаӀаташ, эцу государство, эцу государство чиновникаш, шайн эццахь дац вовшийн. И къамел еш, эцу вай государственный канал вайшин, ахь хӀу бахий, ас хӀу бахий бохуш, вовшийн еш, хьоьзбевлла, хӀара сан точка, хӀара сан точка бохуш. И къам оццул хала даьллина долу. ДӀадилла хьайе, лахье дац. Цул бала уьш вахьа а кхийсина. Шу жамаӀат шина. Шу цхьа кӀентий, цхьа нах хили шу. Нахах даш. Шу дохкадели, шаьш ийцийтийша, эцу муьжгаш. Аьлла шу эца а эций, хӀинца а этта ду. ХӀунда ду? Шу лайш долун дела, шу дог-ойла лай йолун, цкъа а юьхькӀам хир бац шуна. Хилла а бац шуна, хир бац шуна. Шуна моьттина шайна хӀун дар делча, хӀара шадерг дӀаелла, ламал йолуш волу стаг вахар вац. Бахам хӀун ю хуур дац цунна, цуьнан берашна а хуур дац. Лай ала хьалакхуьуш волу стеган шен ойла яц цуьнан. Маьрша вац иза. Далла шен йолу маршо мах ду дац цунна, цӀеллиг цара. ТӀаккха хӀун до и жамаӀаташ йой, и движенеш йой, хӀара хьалха йевлла хӀумаш тхан государство йохка а юхкий, тхан государство вахьа а кхуссий, тхан президент вахьа а кхуссий, хаьржина ву. Шу йовдийца Европе йоьлхий дац. Муьжгаш шайга аьлла деш дац, вахьа шу. Барам яхца дича тахана ду шу. ТӀаккха и жамаӀаташ хӀун до? И тхан бераш хьалха а кхуьссий, и тхан бераш каста да, да дойуьйтуш. Царна и тӀуьла а буттуш дац. Аллаху бах бохуш дац, гӀазот ду бохуш. Аша хӀун даккха, жамаӀат, шоьга бахкина? Аша и бассий, хуьйий, оргий, умсий, ихаш мел ду, шайн мажош вахьа йовдий яц, дӀайоьлхуш вораш. Турция доьлхуш шу, Европа мел ю. Тахана шу дац, юха и бусалба дӀа а хетта дац, шайн нах ду бохуш, лелаш дац, шоьх вешан цхьаъ шу. Тахана шезал лай бина Ӏаш ду. Бахамаш бац шуна уьш. Цига хьур долуш дац шуна, эца вай дайша ма-аллара. ХӀокху дуьнен чохь дуьсур дерг адамал ю шуна, цига дӀахьур ерг адамал ю шуна. Кхин хӀума дац шуна. Шу ду и тайпана цӀенош. Шу хӀунех динарг, хӀун лай амал шаьц дика ду-кх цига кхочур йоцуш. Шу лай хӀума дуй уьш. Нохчий вац, шен нохчий дог-ойла а йолуш, лай амал а йоцуш, ма езаш араваьлла цхьа нохчий вац вехаш волуш. Дог-ойла тӀе йицина, и санна бахам Дала белха хир бу аьлла бахам бара цунна. Вайно бах, шоьга бах, кӀентий, йоӀарий, наной, несарий, йоӀарий. Шуьга бах. Вайна, вай муха дийр ду? Шуьга цхьа а хӀума ца бах шуна, тӀом бе ца бах шуна, хӀара де ца бах, важа де ца бах шуна. Шайна Дала долу и шайн нохчалла, и шайн маршо, и вара дегара хьалош долу гӀиллакх, эс тӀехь довлахьара шу. Шайн кертахь, шайн хӀума леладахьара, байтахьара шайн берийн берашна а хаийтахьара аша. Вовшах хилли, и вай бахам буй. Хаийтахьара аша, шаьш Ӏаш лаьтташехь хаийта йиш яра шуна. КӀентешка бах аса. Нохчи ву бохучуьнга бах аса. Вай муха дийр ду? Вешан белхий наной. Вешан хьийзийна йижарий. Вешан махкахь ийнах бийр вахкве. Вай и диц деш дала вайна хаа деза, вешан кӀентий доций, нах доций. Вайл дишина далахь, вай вешан хир ма вац. ХӀокху дуьненахь цхьаъ и хӀумаш вай дицдина дийраш далахь. ХӀокху тахана долу хӀокху дийнахь пусар вай деш дацахь, ларам беш дацахь, венанех деш дацахь, йиша-ваша ларам беш дацахь, тахана хьовсийша, хӀан, ахчанаш ду шуьгахь, дац, бахамаш бу шуьгахь, шу кертахь барт бац. Йиша-ваша деш дац вовшийн, ши вуьтуш вац. Вовшийн лелош гергарлонаш дац, мерза Ӏаш дац шу. СагӀа и хьанал даккха дезий хууш, пӀераскан буьйсий ларъеш Ӏара вай. Кегий долу бераш, и пӀераскан буьйса тӀееш, лулахош дӀасаяхьа езий хууш, лулахош хьайоӀар юй хууш, тхуна бераш, тхуна хетар ял самукъане дара. Вешан лелош долу хӀуманна бух болуш, и шайна хӀума дозаллаш лелла нах ду. Юха боху шуьга, кӀентий, и шайн долу хӀума диц дац, шайн лулахо нохчий бу боху, нохчий мотт буьйцуш болу. Шаьш дуккхара шайна бу дина. Шайн махкахь йина и со шуьга дицдина лелаш далахь, шуьх цхьаъ вешар вац шуна. Шу бераш дешар дац, шу бераш дешар дац шуна. Вешан нохчий тӀе а даьхкина. Вешан хӀуманна тӀехь вай чекхдо дац. ХӀара реза хир ду шуна вай. ХӀокху дуьненна а накъостий ду шуна вай, хӀунда аьлча Дала кхоьллина хӀуманна тӀехь вайна лела хаьа, и маршо хӀун ю хаьа, цуьнан мах муха бу хаьа вай. Вешан бух болуш нах ду вай. Вешан нохчаллий, ваьш кхечу долу хӀума, ваьш тӀекхаьчча, хӀара эзар шарахь деана долу хӀара хӀума ваха кхосса. Ма хилий вай кӀезиг, а? Ма хилий вай тотакхаш, ма хилий вай мунданаш. ДогӀа беша дӀахӀиттош, ниш хила вай муха лелар. Яхьъяш ма дац вай. Эхь доцуш ма дац вай. Хуур ду шуна, шен дог валли, шен нохчаллий, адамалла ю шуна иза, цу тӀе воьдучунна, массанна. Шайн лулахо шу лела хууш, шайн нохчалла дӀахьуш елахь, вай баккхий бийр бу шу. Шу доьзал баккхий бийр бу шух, шу дохка доцуш, маршо е, шайна маршо кхолла. Вай тахана ма-дарра, вай дайша иштта шух бийр бу шу. Цхьа хӀума дац аша цига хӀума дерг, и адамалла йоцург. Буха а дуьту дац аша и адамалла йоцург. Далла тӀаьхьа беркате йойла вай. Иза хӀума ду шуна, вай нах белла шуна, хӀаллакьхила ала йиш яц, белла уьш, хӀара маршо вайна хезаш, а вай тахана лай ма леладирзина. Церан мах хедо гӀерташ, хӀунда нохчийн мотт буьйцуш а йолуьйтина, цаьрга къамелаш деш, цаьрга вай берашка ла а дугӀуьйтуш, лелаш ду вай, эхь ду вай. Цхьа а вешар вац шуна. Хийцалц башам башийтар вай. Тахана. Иштта. ГӀийнонаш гуттар а еана ю вайн. Тахана хаа деза шуна. Меттиг дац шу, гӀийла дац шу. ХӀа? И шайн маршо. Аш шайн бераш дӀакховдийхьара аш. Бахьара аш тӀемаш. Ма дайийтахьара аш. ХӀаллакдайтахьара аш. ДӀакховдийша цаьрга. И муха ю кхетийша, шайна и хаа. Шайна ца, шайн лулахочуьнга, нохчичуьнга хаттийша. Хууш берш хир бу шуна. Шорта бу шуна нохчий. Дера бу, эзаршкахь бу шуна, шайн довза а девзаш, хӀокху дуьненан хӀуманаш а бевзаш. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. ЛадугӀарна Дела реза хуьлийла шуна массарна а. Бахархо, Дела реза хьуна а хуьлда. Хаза шорта кхетам болуш къамел ду ахь цаьрга дӀакховдийнарг. Вай, Дала мукъалахь, хӀума цхьа а дицдина Ӏаш дац, я доьлхуш Ӏаш дац, я доьхна илла-милла дац, я хир дац, церан хьал дуьйна дийца ца оьшу, царна шайна, шайн букъ тӀехь хаа луш ду. Кхин лахара хила йиш йоцуш, кхин пайда боцуш, осал хила йиш йоцуш. Лай. Лай амало кегош ю церан даьӀахкаш. Боккхачу балехь бу хьуна уьш, бахархо. Боккхачу балехь. Цхьанна дешино я цхьанна бриллианто цкъа а, цкъа дуьйна я цӀе уьтур яц церан нохчийн къоман юкъахь, лай аьлла бен. Я шайн доьзалш дуьйна баккхий бийр бац царах. Цаьрга битина бу тхуна хӀара некъ, тхоьга хӀун де бохуш лела безар бу церан. Вайна цаьрга хӀума бохур дац кегийчаьрга. Но шайн дайх бисина болу некъах богуш кийрахь. Маршалла ду, беркате йойла массеран. Дала беркате йойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала. Вай бераш хьегдолу. Эрна ца хилийта. Вайн доьналла лойла, хӀуманна тӀе йолу дерза. Дуьненахь хьалха яхь, юьхь хила, нах хила. И вайн тӀехь йина харцо, и маршо иццал хала, иццал къиза яьккхина йолу маршо. ХӀара цхьа нах йоцург, ша цхьа Аллахий, цхьа педофил дуьйцуш, цхьа хӀун а динчу кефирш, первый нападём на кафиров бохуш. Именно цу гӀазкхаша шаьш шайга дийца аьлларг дийца а дуьйцуш. Вайгара маршо хьайоккхуш хӀара гӀо дина йолу петухи яц. Уьш а, хаза юкъа а хьахош. Мохк хӀара хьан муха баккхийтара? Через арабское ваню ислам олуш йолу дермо яц. Цо уггар цхьа цӀена дин ду, хаза дин ду бохуш, хӀокху вайн тӀулга гича лелийна долу. Кхул хьалха именно иза дермо чухула имам Шамил боху петух яйина. ХӀана аьлча имамат еш ду вай бохуш. И цо нохчий бойуш, нохчий рицкъ ховшийта ца бу чӀогӀа, хӀунда аьлча тӀамна оьшуш ду вай, хӀунда аьлча ду бохуш. И рицкъанна киса кусогаш йохуш, дуьхьал бевллаш, байа а бойуш, шайна нуьцкъ кхаьчча, ца бойучча тӀе а таӀош. Иштта, аса нехан санна кхетар именно хӀокху хӀуманна чухула. ХӀара хӀума, хӀара боьрша доцу хӀума дац, хӀара ислам ду боху, хӀара дермо. И чу яьлла цкъа нохчий вовшийн байина бац, я байа магийна дац. Цхьа бытовой случаеш. Уьш довлуш хилла, чӀира хилла. Ну, иштта официально массарна хаа хууш нах, нохчий вовшийн байа магийна хӀума хӀара дермо ю. Уггар цӀена тӀе гениг яц. Урамехь вуьйцуш лаьттача битта туьйла миччанхьа вахахуьйту тӀулгаш хьоьхуш. Ял, иштта долу бер цуьйш хилла ублюдок. Нехан карабаьхкина зударий насиловать бан а магадеш. Уьш бохка а бохкуш, лайш а бохкуш. Нехан доьзалш, наной бохкар, насиловать, царна баланаш а кхоьхьуш лелла. Мудак ю-кх седьмой векера, луьйчуш йоцуш Дела буй хьакха. И цуьнан идеологи вара. ХӀокхо дика хӀума дац, цхьа а агӀо яа яц. ХӀокхо цхьанний къоман догӀур дац дика хӀума. Шен къоман зе дина буй хьакхуьй цу хӀуманчу волу иза. Ткъа цо кхин къаьмнаш хӀун дика догӀур ду аьлла, хӀокхарна дагадеана, со тӀаьхьахӀоьттича базар яц. Шен къоман бийшина болу нах, церан зударий, бераш делча, къа дийшина аьлча, а, дац шун, они из их числа бохуш, хетий? Бераш, зударий делча, къа ма хир дац цунна аьлча. Йолаелла ял ублюдок ю и аморальный. Яц бохург цул йоккха ублюдок ю. Яц боху, чу хьа а йолий, цунна тӀехӀотта хьовса. Это, да, хӀокху ублюдок тӀехула нах муха бу уьш тахана? Это хӀокхунна цхьа, хӀун сий тӀе кхин, пайхамарийн сий де, хьаерзиш. Пайхамарийн сий цкъа хила деза тӀе кхо. Мича цунна сий долуш меттиг, цхьа меттиг гайтиш? Цунна сий дан дезаш. Вообще, нохчийн дош дац, аша мича дахьана аша нохчийн дош, сий, къонах, и турпал, и шу мичахь использовать деш, вообще, хаа шу. Аморальный ублюдокаш, цхьа кодекс, цхьа честь, совесть, цхьа вообще, цхьа принципаш йоцуш лелайо ублюдокаш йолча нохчийн дешнаш использовать ма дайша. Пайхамарийн сий, пайхамарийн сий далахьара-м кхийдар вацара, пайхамарийн сий хила ма деза ца тӀехула. Пайхамарийн никъ а яц, цхьа сий яц цуьнан. Я вообще таг а яц вайн тахана, хӀо бисина болу нохчашна юкъахь ийца таг яц. Вай вари дай аша буьйцучун, до того дагана доьгӀна, нагрузка йолуш хетий, вай вари дай вус. Дела воккхавора ца хилла-кх. Цхьаллиг цхьаъ вари дайх бусалба. Цхьаллиг цхьаъ. Хилла хир ю шу хьай шу яа яхкина, иштта юкъийтина шу санна петухиш яц. Вай вари дайша тӀе ца кхийдина, нехан кхетаман, нехан динан. Шу иштта юкъ яхкитина, шу иштта йойда яхкина, шу имам Шамил боху петух саннаш, шу пайхамар боху педофил ма лелий, иштта едда, ша Ӏарбаш йо, цӀоган кӀел мират ваь яьккхина. И санна иштта ублюдкаш хила хир ю-кх цхьа. Шуна уьш бу, тхо вари дай ца хилла бусалба. Дера ца хилла. Я та. Связь най хо кхадуру ши бобех мацу. Вари дайша вай хьеха ца бо хӀинца. Несколько поколений йодохчи гуш ма бу хӀинца бусалба хила, бусалба дин довза ма деза. Дера деза. ХӀинца тахана, бисина болу тхо дайшка, тхо нанош, тхо баккхий шайга дин дӀадовзийта яхьаш яц шу котамаш, аша хӀун вари дай буьйцу? И лой шаьш цхьаъ таг бора шайга, иза маьждиг чу вогӀу дӀайийций ши педофил ша ма яра? Йийций ши лой, ши да вижина ала, иштта Аллахо вижина, магийна хилла цунна ала. И лой хьовса шайга хӀун олу, шаьш муха, юха цу маьждиг чу баккхийнарш вех ца вех хьовса. Иштта нехан зударий иштта да, иштта совокупляться бохуш, иза, и ма-дарра, иза перевод нохчийн матте доккхуш, иштта дӀадийца. Муха дира, каком массо положение ду шуна чоьхьаш. ДӀадийца, дӀадийца. Аят ду ала Аллахо иштта магадеш, нехан зуда дац, и цунна тӀехь и боьрша доцу хӀума лело. Цунна сий тӀе кхийда нехан зудчун. Дулойш дийцийш, бисинчаьрга мукъана дийцийш, дӀаболий. Кхул хьалхарнаш-м уже шайна юкъахь хьовша а етталуш, вообще дешаш дац, и голубой дӀайолу хӀума ший зикар деш берш болуш лелаш, просто хьаала ца яхь шу, представь, эца Аллахах, пайхамарал, динал чӀогӀа кхоьру-кх шу нохчийн къомах. Иццал мощный къам ду-кх хӀара. Аллахах чул чӀогӀа кхоьру-кх шу нохчех. Нохч бисина болу нохчех. Дера кхоьру-кх. Дера кхоьру шайн Аллахо да, пайхамаро да ала, да ала ма ца яхь шу цхьа а. Ну, цхьа Чумаков, ФСБшный подполковник елира. Цхьа хӀума хьалаца бахара цо. Цхьа хӀума хьалаца аьлла, пайхамарс шен дай хьестош верг. Дера ца аьлла цо, цхьа хӀума хьалаца. Цу хӀуманна сий а йоккхуш ала аьлла, кхечу маттахь ала ма ала. Таг яц Чумаков. ГӀалгӀашах кхоьруш нир ваьхна шу кхин. ГӀалгӀай къомах кхоьру кхин. Нохчийн къомах кхоьру, Аллахах чул чӀогӀа. Пайхамар сий мичахь эр ду, юха гой, хӀокху дийцина уже багахь дийцина, сий мичахь дара кхунна ублюдок аморальный. И пайхамар ю боху педофил шаьш юьйцучу хенахь. И пайхамаро дӀаала аьлларг дӀа хӀунда ца олу гӀалгӀай къоме? Цхьа хӀума, цхьа меттиг хьалаца аьлла. Цхьа меттиг, адаман тӀехь шорта меттигаш ю, хӀун меттиг? Алло, 29-й. ДӀайийций шаьш дерьмо, хӀара тхойга а ца вуьйцуш. Со лично кхунах вообще вешаш вац. Суна хӀара вообще тӀаьхьакхиссича оьшуш дерьмо яц. Иштта нохчичун любойчунна а эцар дерьмо йо. Шу дац шу молланаш? 20 шарахь Египте, Бухаре, массо а Ӏуьргахула хехка а елла. ХӀара Ахьмадана хьаяхкина яц шу петухиш? Молланаш шу, шу хӀун деш Ӏаш ю? А тхойга хӀун дан дуьйцу? Аша ма дийца ца боху диплом доцуш де. Вот аша хӀунда ца дуьйцу? Диплом шайга ю-кх шу. Разрешение ю шу ФСБ. Халиф вам дозволяет, Василий Васильевич Хуйло, шу дин ди, шуна заправкаш ло, бензин ду. Я тхокху шу тӀе, аша Европе тӀаьхьа яхкийтина хьан петухиш ФСБшный. Шу хӀун деш Ӏаш ю? Аша хӀунда ца дуьйцу? Хьан цӀахь берш иштта хьийзош бара, насиловать беш, ма-дарра дин ца дуьйцу тхо, дебилаш. Дин ма-дарра хӀунда ца дуьйцу, цаьрга ма-дарра ца дуьйцу тхо. Ма дика ду. Европехь йолу петухиш хӀара пропаганда еш йолу. Шайн и курятник шин хойшина шайн чу хаттар ца долуьйтуш, вист ца гӀойтуш, бусалба дин дуьйцуш ю бохуш петухиш, цхьа шариӀат а, бурикъат а хила еза, нохчийн АллахӀан законаш баба еза бохуш шу петухиш. Цаьрга хӀунда ца хоттуш, Шу ма ду аьлла, шу ма вац цхьаммо насиловать шишан тхийшур волуш, аша хӀунда ца дуьйцу дин ма-дарра? ХӀунда ца хоттуш? Ма тхо-м дай, тхо-м мичахь ду, шу муьш ду, шалцо дийли, голаш шуй лаьтташ, сан болх беш дуй вай бохуш. Петухи, Швеция гӀовш етташ. Нохчийн къоман гӀуллакхана-м ца кхийтиш шу цхьана метте гӀовш. Нохчийн къоман балана-м ца кхийтиш шу цхьана метте гӀовш. А представь де, хӀокху хӀара дерьмо йийца буй белча, хӀара дерьмо юьйцуш баш буй, царна хӀун зе далур ду шайга. И обсуждать дан Швеция гӀовш кхетта, хӀокху Европехь мел йолу АллахӀан петух. Прикинь, дой аша. Шайн фатваш хӀума а еш, шайн ца олу, мераш хӀун мераш принимать де еза, муха совцо беза, фамилеш юьйцуш, цӀераш юьйцуш, мила мичахь ву дуьйцуш, гӀовш кхетта, Ӏийна-кх АллахӀан петухиш. Хьан цу хӀуманна гӀовш кхета, сиха гӀовш кхета деза. Нохчийн хӀуманна ма ца кхета шу цхьана кхайкхича гӀовш. Я вообще бала ма бац шуна. Дера бац-кх. Нохчийчохь нах насиловать беш, цӀенаш, шу цхьана а гӀовш кхетта йистхила яц-кх шу. Дера яц-кх. И шуна наплевать а ма ду. И цӀахь мел долу къам цара сийна цӀарах хьаладагичи. Дела вазлура а ду, плевать ду-кх шуна и къомах хуу а хилахь. ХӀара цхьа педофил, хӀара цхьа дин защищать дан ма яра йолу, шу шаьш тӀе тельняшкаш етош, у ней пеймари сийди. Пеймари сийда а дац, тӀе кхийда а, ца кхийда а, вообще никъ а дац. Это шу дера яц, кхин чохь ас дӀаешчунам яц, шайна кхинаг вовзахь, кхинаг хьавалла дӀавешийша, хӀара вешийга, хӀара ублюдок, кхин нийсаниг яц, хӀара пукташ, жукташ язйина ю. Ас хӀинца нийсаниг вешан аьлла, дӀадешийша, хьадаьжа кхинаг тӀаккха. 38 версий, Къуръан ду шу, хьадис ду шу, шайна луург хьокхуш, ца хьокхуш. Ну, шайна, хотя бы шайниг хьадаьжа, оха номер эр ду шуна, чу чохь иштта ду дац, хьовсур ду вай оха экран даха. Шайн лахь, шайн книгаш хьала ва, шу цхьа карахь книга, цо интернет чохь цхьа хӀун ядинг олу, кара шай иштта тӀе а хьажош, сурт доккхур ду оха тхуна, скриншот йоккхуш, перевод йийр ю оха, дӀа дац. Шайн лахь аша Ӏарбо-маттахь хаа беза книгаш, какого хрена лелош ю, хьуна мотт хууш ца хуьлуш. Шайн книгаш хьала а ван а яхкий, номер хӀума дӀаса а олуш, короче, ю, переделать хӀун дина, хӀун дац а чу чохь луьстур ду кху эр. Шу дӀа а цӀога а таӀана Ӏаш ю шу, цхьа а йист хуьлуш яц, хӀокху чу хӀара пискарикаш йоцуш. ХӀара бамбо педофил туьйр ю, хӀокху чу ле атеист грёбаный, бусалба дин защищать деш ю хӀара. Это, всю жизнь под Иваном, на Ивана, бо шайн дайшкара дуьйна Иванан тӀе болх бе КГБшний, НКВДшний проститутки тӀаьхье яц, иза а тӀаьхьо чу а оьшу, дин защищать деш. Нохчийн къам выселять дечу хенахь меттанаш ечу, нохчий бай дӀалечкъинарг ду, бай а бойуш лелла йолу, шуна тӀаьхье ю тахана, суна хьан дин защищать деш. Шайн ден дакъа теха дойла аша. Йо, хьан йоху, дӀакега султан, шаьш цӀена бедуин ю, дӀакега гиш бу, Ӏарбо ю, это бидӀа йоху. ДӀакега йо важа фу надинг. Фураж, хӀу яра, де докъо йокхе, цӀераш ма ца йоху, боьрш. Чу даг, и чу, и юкъа иц. Луларнаг, нохчийн мотт бу, буьйцу шер. ДӀакего яккхаш суьйла ю. ДӀакего йоккху важа татар ю. Важа дӀакего йоккху гӀунки. Вообще, короче, вот ца хаьа суна, юха тӀаккха бу, со тешаш ву-кх, цхьа нохчи вац, со тешаш ву-кх, хӀара дерьмо. шен хӀоца 100% уверен, хӀунда аьлча шен ваьхьаш хӀуттар вуй цунна хаьа нохчочо. Ну, да, вала велис, ну, связи. Европа, шен дай бакъ тӀехь хилча, да, связи ю, база дешар. Дин дийца, вала вечан галаьлла, уьш законно яра. Телеграм тӀехь йохуш шу нохчаш доккхун ду. Цхьа хӀума ца мега шуна. Шу куьг тӀе хӀоттаелла хӀума шайга юхуш ю. 1400 лет нахана мега идеологи ца мега шуна. Массарна мега, мега ма деза. Оха, хӀинца хӀун де боху аша, хӀинца хӀун де, тхой хӀума дийца а ца дуьйцуш, иштта дӀаловчкъа Ӏе боху аша хӀокху хӀуманна тӀе, аша шуьга а тхуна ю, а кӀентий, ара а боху шайна оьшучунна, на мясорубке чу бохучу тысячами нохчий кӀентий цхьа. ХӀинца тахана Украинехь дерг жихӀад ду бохуш, Ӏаш ю-кх иза цхьа дебил, шу санна дебил, и ма и бан дечу. Суна и дебил, шу дебилаш разница яц. Аша маьршачу махкара бохуьйтана, нах шайн хьалакхиъна чкъор дац, хала ду, тӀамах дан дина ду. Маьрша демократический пачхьалкхе ма бохуьйтана шу ублюдкаш, шу до, цо-м нуьцкъала бохуьйтуш бара уьш. Это. И мудаккал дӀайуьллу мудакийш ма ю шу. Нохчийн къоман пайдехь хир болу тысячи кӀентий бац, образование, инженер, лор, ва министерство, цхьа ца хаьа суна, дипломат, посол, лингвист. Цхьана хӀуманна пайдехь хир болу тысячами кӀентий, аша просто балбалай, балбалай бохуш, лергаш деана ма бохуьйтана. Цо-м и цӀа а еггам, буй хьакха юй хууш шайна, цо-м нуьцкъала бохучу бара. Шу цул дӀайуьллу хӀумаш хета-кх суна. Эм шен болх ца бича а ца валара, эм шен полный кӀел вахана ваьлла ву, эм карахь ву мостагӀчун. Ва шу яц, маьрша пачхьалкхашка яцара шу петушня? А? Аша просто дуьненна гуш, тысячами кӀентий охьа ма бахкийта тхо. Просто балбалай баьхна. Просто лергаш деана, представь, деш? Шу цул а дӀайуьллу хӀумаш ю-кх. Дела воккхавора ю-кх. Цул а яккхий ублюдкаш ю-кх шу. Шаьш ца йоьду. Кто пойдёт, кто не пойдёт, это не твоё дело, олу кхара, представь, де? Турция охьаховш, рукой подать, ю. ГӀаш некъ дечи, Ӏуьйранна араваьлча, суьйранна цигахь хир волу метте хойшина. Кто пойдёт, кто не пойдёт, не твоё дело, бохуш. Вай дӀакхойчу, вай кхидӀа цхьанний ца долу. ХӀара тем более, хӀара дерьмо, коьрта тӀе а хаийна, хӀара дерьмо яц защищать еш. БидӀожо, Ӏарбоши, вообще аморальный ублюдкаш яц дайш. Уьш церан хӀума защищать деш, нохчи кхидӀа ца волуш, нохчи йоӀарш хӀутту. Это просто нохчи тӀаьхьа кхуьуш вац, ша йоӀарш хӀиттош верг шен гӀуллакх дӀа ца догӀучу дерг хӀун ду, вообще понятие яц церан. Это. ХӀара дерьмо ю нохчичун гӀуллакх дӀа ца догӀучу дерг. ХӀокху дерьмо бахьанехь пачхьалкхах, махках, латтах, эзаршкахь, десятки, сотни тысяч кӀенташах а бевлла, хӀокхо просто хӀокху хӀуманна догӀу. ГӀовше байина. Дера байина, ца байина, дера байина, дера байина. Аша, хӀун аьлла, кафирш буй, шун аьлла буй, мушрикш буй, хӀун аьлла, уьш вемигаш дуй, хӀокху хьажал бохуш. Это, дера байина, чу а лелаш буьйсанна. Ямарт шайн педофил пайхамар санна. Это, Отомстить. Представь, пайхамар бохура, педофил бохура. Представь, зудчо. Дия юьртара зудчо стихотворение яьккхина, хӀокхунах приход волуш, хӀара лох ма яра гуш ма хилли зударшна. Это боьрша зуда хилла, важа доьналла долуш. ХӀокху петухах, я, Аллахе петух, и цунах лаьцна стихотворение яьккхина, хӀокхо приход долуш. Шен цо, яха забар йохучу. Кто отомстит за меня? Зудчун, это и ху ю е вообще, хӀара вообще таг а ма яц, пайхамар муха хуьлура. Вай аша цхьа къинхетаме ю, ва, къинхетам беш. МостагӀа коьрта куьг тӀе хьокхий дӀавахийташ. Ло, дера ца хилла, тахана хьа яьлла еш яра ублюдок. Вай цхьа вообще дӀаяьлла хӀума яц. Буданов, любой, хьан гӀазкхи хьакхал дӀаяьлла хӀума ю, хӀара хьан дӀакего яьккхича. Кхин тӀе хӀокхо и бидда ша бегаш, хӀара ша дерг кхоьллинчо кегабойтуш бу шега бохуш, цунна тӀе а тоьттуш йолаелла. Вообще дӀаяьлла хӀума ма ю хӀара. Зуда муха юьйцу шена стихотворение яьккхина, представь, дайш. Шайн дайш представь байш, шаьш-м дӀайолу хӀумаш хилахь, шайн дайш представь байш, Дия юьртара зудчо шена цхьа стихотворение, даже плакат, да, плакат тоьхна, шу да дӀаяьлла хӀума ю аьлла, цо цхьана дӀа а дан плакат тоьхна, шу дас и зуда йийцча, Шу да цу юьртахь, махкахь таг хетар яра цул тӀаьхьа цхьанний. ХӀара пайхамар ю боху, представь, деш. Зуда йитина-кх ден, буьйсанна кура йолу чу а ваьлла. Накха баош, деккхаш бер а долуш, теттана урс а доьллина. Хьаеана-кх важа 72, чуьра куккал дац, путана дац, Аллахе, и даккха. Шен 72 гур яхар ю, ахьа и е. Прикинь, дайш просто. ХӀара пайхамар ю ала боху соьга, лаахь а ца лаахь, хӀокхунна сий тӀе ма дӀайовлаш, Делан даш дӀайовла, хӀокхунна цхьа а сий дац. Аша ду бахе, хьан дуьйла вай гойтуш, цунна сий далахь дацахь. Шуна вообще нохчийн дош сий боху, кху ду, вообще понятие ю моч уже, дӀабедда моч суна шу. Сий хила деза цӀа тӀекховда. Воччух таг волур ма вац вайга. ХӀинца хӀокхунах бу пайхамарам, хӀетте-ветте вай делчий кхунах хуьлуш вац, хотя бы таг вала хьовсиш кхунах шайга. Таг а ма ца вала цунах. Пайхамарас шуьга дийца а ца дуьйцу, цхьана Дала цхьа ваийтиний, хӀумаш будущее хууш, шен дуьхьа кхоьллина, и вообще кхузахь просто кху адам таг вала хьовсиш хӀокхунах шайга. ХӀокхунна тӀе муха хӀитта дохку шу? Цо лелийнарг эршо ма ю, ена. И цо лелийна эршо, цу битта тӀе яхьа яхьна, дӀа а яздина цара, яхьа, иштта нормально ду, нийса лелийна аьлла. И дира мо любой къомиг шайн матте а яьккхина, ешалуш ю, алло, 29-й. Надинг, церан маттахь цхьана маьӀа хуьлий, 12 миллион. 12 миллион дош муха ду, тӀехьа тӀулгаш хьоьхуш лелаш бу, не, хӀун дош хир ду? Аша хӀун юьйцу, ийца? ХӀо дуьнен тӀехь самый развитый пачхьалкхашкахь ма дац аша дуьйцу, 240, 250 тысяч дош. Представь, да, хӀокхара 12 миллион ду каким-то чудным образом. ХӀо дуьнен мел инженери, хими, физик, шен ден букъ ша йолу, короче, движение йолчу нехан доцуш дерг ду хӀокхара 12 миллион. Вообще, аша хӀун юьйцу, ийца? Дела, суна, короче, хӀокху гӀуллакх хуьлуш дац хьуна. ДӀалаьцча, ша юьйлал ца лела, шайн-шайн дӀа гӀовш етташ, тӀаьхьа хӀу баьхи? Я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Ха, ничего себе, хьо петух яра хьуна оценивать деш, нохчий хӀума признаю. Памел дика хир ду бадай дечи. Нохчий къам маьрша даьлча. Хьо вообще нохчий цхьа признаю, паспорт веш дац. Хьан Финляндехь бусалба меттигаш ю бара, цига хьожарш бара, цхьа учреждение, исламский центрш. Хьан Финляндехь лаьтта хулар ву кхо тӀаккха. Дера ву-кх, Нохчийчу ван веш дац, хьо нохчий цхьа зикар дечарах ша вешаш вац бохуш, къамелаш деш. Но тут Халиф, аса оцу форум чу йиллина йолу Апти Бисултанов дина долу къамел. ХӀокху вай общий дона, хӀокху чатти чохь хьайн хазийта дона, лаам а, аьтту а балахь. Хазийта, чӀогӀа дона, къонахчун къамел ду оцу Аптис деш оцу чохь. Халиф, хӀинца-м связехь ву моьтту хьуна со дона, тӀетаӀе. Аллаху акбар. Воистину акбар. Четырёхслойный турецкий акбар. Занан доккху маьждиг диллина бусалба стаг вара хьуна, дӀавохуьйту вай. Жирный чӀара болчу тӀе дара. Хьайн аьтту бала оцу Апти дона Бисултанов дина долу къамел хазийта вайна, Делан ма чӀогӀа боьрша къамел дара. Маршалла ду массаьрга а, де беркате хуьлда. Маршалла ду, де беркате массаьрга хуьлда. Дела марша хуьлда. ХӀун дийцина цо, борз? Марша вогӀийла, Итан, марша вогӀийла. Халифа хьалатта дона, и къамел дагахула чекх ца долуш верг дона. Кийрахь я дог доцуш ву, я нохчийн маттах кхеташ вац. Со чӀогӀа воккхаве цо и шен тӀаьхье дитина дона. КхидӀа долу байташ дуьйцур дацара, шен даггара деш къамел ду цуьнан. Массарна а царна луш дона, жоп ду цуьнан цхьана къамеле юкъахь. Нохчалла дуьйцург боху ас. Халиф, хӀаъ, ас и дона, форум чу дона, охьайиллина ссылка, вай, последняя или крайний олий мо. Facebook чохь ю? ХӀара вай форум ю, форум. Со кхета цигахь, www.facebook.com аьлла, со Facebook яц просто. Со дӀахӀотталур яц. Сан YouTube канал чу ю кхин дона, YouTube канал. Радио Маршо форум чохь ю боху я. Аса яздина иза ю, со чу ма веа комментарий вай дона, декъал деш дона, деш денца дона, жимма цунна бухахь хьайоккху дона. Иллан йолу ссылки, подписание мирного договора, оцу боьха дона хьалхашца. Цуьнца бухахь хьайолуш ю. Facebook, YouTube яц. Документ аьлла яздина ю, цунна тӀехула ю иза, чукхоьссина. Нийса боху иза, документ аьлла яздина. А, доцу. ХӀара Хамзат Батаев, и видео, и? ХӀинца тӀаьхьа еанарг, и? Суна нисса хьайчун бухахь го кхин дона. Масхадовс, Борис хьахо дона, Кремль чохь подписание хилчул тӀаьхьа. Куьг лоцучохь чу йиллинарг ю-кх цу чохь. Суна иштта гой, цу хьайчун нисса бухахь ю-кх YouTube. Ю, ю, ю. И ю-кх. Ара, я гуш шеги. Ва, ва, хари. Яц иза. Яц, яц. Аса яц иза. Ара, да, хьалавоьду ши, а? Ара, и. Цунна бухахь хила езаш ю кхин дона. ХӀинца хьайчун бухахь дона. ХӀокхунна бухахь ара ву кхин. Йо. Ара хаза. ХӀара юй? ХӀан, хӀан. Яц. Аса иза отдельно дона, последний гур яри теша хьуна. Юха яийта, юха кхосса, юха чу кхосса. ХӀинца гой ду. Иза Хьасан ву-кх цигахь верг. Вац. Мубара? А, вас вообще гуш а вац дона. Forum of Chechen Democrat Party аьлла, оцу чохь ву со дона. Эцу чу кхуьссу аса. А, собар де, хьо вообще кхечанчохь ву со, со, со. Кхетта со. Со дона радио Маршо чу хьуьйсуш ву со. Ссылка дона, со МС, МС елли дона, и тӀе а таӀийна, сразу чу йогӀу ву со цига, цуьнан чу кхуссу аса. ХӀинца суна гуш йолу ший дона, хьайчун бухахь гуш йолу суна. А, тӀе таӀа чун ца вало цунна. Я, скопировать тайна, да, да, дийса, дийса. Сейчас тӀе таӀа чу ца вало цунна. YouTube чохь лаха езар ю. А, лахам ца лаху со цо вайн мила. Суна кхинаш вуьйту суна. Просто ша иза, чуьра хьакхоссу ца хаьа хьуна, ца хаьа? И поделиться тӀе а таӀайой, форум дона вай, of Chechen Democrat Party тӀе таӀийча дона. Цу чохь иштта гучуйолу иза, ас тӀе таӀийча хьаелло иза. Цунах Радио Маршо кхоссана форум, Радио Маршо. Иза цхьалха хьуна ас и тӀаккха иштта. Цу форум чу соьца ца кхуссуьйту дона, цхьа заявка подать дина ас, цӀе дӀахӀуттуьйту дона, и тӀаккха хӀума дац цунна, хуьлуш ца хилча. Оцу чохь доктор Барментан йолу чу кхоьссина ю и дона, именно ас боху шайга Радио Маршо форум чохь. Цо шозза чу йиллина, ас соьга ца йилло. Оцу Борменталь чу къаьстина хьаллатичарна дӀа ца йолу? Чужой принять вино. Да. Чукхосса. ХӀинца гой хьажахьа радио Маршо чохь со принять йо. Голосовой. Чукхосса. Нохчийн къоман тӀебисинчу хиламаша вай хӀоранна а жималлера а, къоналлера а, эр ду-кх вай, дӀадехира-кх 20-20 шераш. Цхьана муьрехь кхечанчул башха, политикаца бала а боцуш, са чу диллина литературехь болх беш вара-кх хьо. Хилларг хилла даьлла, хьо политике юкъаозавалар хьайн гӀалат хеций хьуна? Дахар хьайн юхалиста йиш хилча, айхьа хьалха бинчу хоршахь а ца беш некъ, кхечу хорш боккхур барий ахь, и маршо, къоман пачхьалкх боху сентименташ йита а йитина? Уггар хьалха суна хӀун билгалдаьккхина аьлча, со мел дукха 6-7 шо долуш волчу хенахь, тхан лулахь вехаш хилла волчу вай гергара а волуш, СаьӀди-КӀотарахь тайпана мулкъой а волуш, хьуркхой, мулкъошха, ТӀади Асхьаб бохуш, цхьа къонах вара, Дала декъал войла иза. Иза обарг лелла вара Совет Ӏедалан бӀаьрхишна дуьхьал. Доллучу дахарехь Казахстане вигна а вацара иза, Сталин валар бахьана долуш дийцина лаьцна волчу цӀа веана а вара иза. Со оццул жима волчу хенахь оцу Асхьаба шаьш 44-чу шарахь, февралехь, халкъ махках дохучу хенахь, шаьш цхьа тоба, цхьа меттехь лам чохь нисдор вара, цигахь ша тӀедахийта йиш йоцуш, цара цигахь лелийна дерг дийцира суна. Цигахь 44-чу шарахь цо дийцарца, кхин дош дерриг а гал ца даллал нийсдина, ца дуьйцу ас, чулацам буьйцу ас. Нах дӀабигначул тӀаьхьа нах хьал кӀотаршкахь хилла цхьацца цхьанхьа, кхечахь, юьрта чохь боцуш хилла. Зударий а, бераш а, баккхий нах а, баккхий боцурш иштта хӀора юьртахь а тӀевогӀий хилларг хӀун ду а ца хууш, нислора бахара, масех стаг хуьлуш, наггахь иттех стаг хуьлуш. ТӀаккха цхьана дийнахь оцу юьртахь цара уьш эскар операци хьан тӀе а еана, и биссина болу нах цига хьалийцира бахара, шаьш хьоьжуш Ӏаш бахара, шайн дан цхьа хӀума дацара бахара, шаьш ши-кхо стаге вац бахара, шайн хӀума далур дацара. Геннара пурмала а хьоьжуш, тидам беш дара шаьш. ТӀаккха уьш схьагулбина, цара шайн ган а гуш, цхьана бердисте хьа а бахкийна, и герз диттина берриш байира бахара. Уьш байинчул тӀаьхьа шаьш тӀедахийта йиш йоцуш, масех де делира бахара, уьш дӀа ца доьлхуш, эскар. Эскар дукха дара бахара. Оцу хенахь акхадевлла лелаш, нах дӀабигначул тӀаьхьа, нохчий жӀаьлеш дара бахара. Цара дойуш, делахь дайаза уьш дац, лечкъаш, уьдаш, хьийзаш, мацалла, хьаьра а дойуш, жӀаьлеш ду бахара. Оцу жӀаьлеша и декъий меттаза дохуш дуйла а гира шайна бахара, и жӀаьлеш эхаш ду декъашна. Цул тӀаьхьа уьш дӀа а девлла, шаьш уьш дӀабохка тӀебахча, Нах Ӏохуш байина. Цхьа зуда ю бахара, карахь бер болуш, марйоьлла, и зуда йина бахара. Оцу жӀаьлеша и мел болчу нехан декъий меттаза даьхна бахара, тӀекхуьйтуш, мацалла. И бер хьа а ца динера бахара. Со цу дийнахь дӀаволавелла ву, кхетий хьо, сан 6-7 шо долуш. ДӀаволавелла со. ТӀом а, сакъийсам а, со кош охьа чу виллалц соьца хир болуш бу. Цхьанна а хӀуманах мискъал зарратал шек вац со айса лелийначех, цу новкъахь лелийначех. Къоман маршо а, АллахӀ Дала хӀора а халкъана, ша кхоьллина долчу халкъана елла йолу цуьнан корта маршо, цуьнан мехкан маршо. Иза уггаре а коьрта бакъо халкъ хилара а, и бакъо иссаш чекхвалар. АллахӀ Дала ша кхоьллинийла а хууш, хьайба а доцуш, бежана а доцуш, дуьнен чу кхоьллина долчу адаман декхар хилар а, цу тӀехь айса лелийначох мискъала зарратал юха а бах ас, шек вац со, дохко а ца ваьлла со, ас олуш, оьзда ца хета а тарлохь бах ас, дозалла а доккху ас. Иштта и некъ айса схьабарах а, тахана цунах дог диллина ца хиларх а. ХӀинца вай ден и лечу хенахь 43 шо дара, сацам 46 шо ду. Со уггар жимма долу бер дара. ТӀаккха ас хӀун боху хьуна аьлча, цхьа ког коша а левлла, Ӏаш ду вай. АллахӀ реза а воцуш, АллахӀ реза хирг хиларх хьо шек волуш, вай меттигаш дац, дуккха гӀалаташ хилла вай дахарехь. Царна-м вогу со, бакъдерг дича, цхьа а шеко йоцуш. Кхин со вогуш мискъал зарратал хӀума дац, сайн дахар, сайн кхолламах лаьцна дийцича. Таханлерчу дийнахь хилла дерш. Политик, элира ахь, политик. Со политик юкъе ваха а ца вахана. Со политик ван а вацара. Цкъа а хила а ца хилла. Поэт политик хир вац. Амма оцу къоман къийсам буй, сан халкъан къийсам, йистах а ваьлла, Со модерн поэт вара. Хаза нехан санна дуьненан поэзиех, дуьнен чохь йолу хиламаш, тенденцеш, истори, массо хӀума а девзаш. Дала делла и поэзи похӀма а долуш, жима стаг вара. Уьш сан дара аьлла бакъо юй, и дерриг сайна хууш дерг хаа а хууш, сайна гуш дерг ган а гуш. Уьццул инзаре йоккхачу харцонна, сайн ваша а да а вийна йолчу харцонна дуьхьал а ца лаьтташ, йистах а ваьлла. Со эстет ву, со аскет ву, суна цхьалла еза, суна ца деза хӀара кӀур аьлла, Ӏа сан бакъо яцара, хӀунда аьлча со нохчи а ву, со бусулба стаг а ву, со мискъал зарратал адамашна елла йолу оьздангаллин мехаллаш, уьш лоруш адам а ву. Цундела ас кхочушдина дерг, ас лелийна дерг сайн декхар ду-кх, сайга далуш дерг дина-кх ас. Амма цхьа хӀума ду ас дозалла дерг кху доккхачу дийнахь. Дуьне цец-аккха даьккхина лаьттина болчу нохчийн къонахашца хилла-кх со. Уьш беза а безна суна, уьш беза а беза суна. Кхана эхартахь АллахӀа сан заьӀапалле хьаьжна доцуш, сан сакхташка айпалле хьаьжна доцуш, цаьрца со гӀатторг хиларе сатуьйсу-кх ас. Царах дозалла а до. Цундела тахана уьш берриш эхарта дӀабахача, сан бӀаьрхьалха, цаьрца лела а лела, суна тахана со тӀулг ца хилча ца мега, лам ца хилча ца мега, суна сагатдан хьожа еза, ва сан юрт, ва сан кол аьлла. И деса къамел а дина, гӀазкхийн олалла къобал а дина, охьахаа бакъо Дала суна елла яц-кх, цунах со шек вац. Апти, цхьана хӀуманна тӀехь нийса вац хьо. АллахӀо цхьанна къоман цхьа маьршо ца елла. АллахӀо кхечу къомехь берш, кхечу динехь болчу маьршо башхо дӀахадо магийна-кх. Это кху Кхеттар ву аьлла хета суна, халиф. ЧӀогӀа хӀума даьстий? Кхеттам хир вац боган цун дешнаш. Нийса доцучохь нийса дац ала деза. Са дахалчи ала деза, дехар дара сан цуьнга. Иштта Дела да, иштта АллахӀо, сан иштта вац цунна хӀума ма мойтта. Вай вийцинарг, хӀокху Дела а хьехош, АллахӀ тӀе веача гӀурт бу кхара динарг аьлла, Дала декхар ду вайн де Апти. Дала, я АллахӀа, цхьа маьршо луш яц, маьршо хӀора къомо шена йоккхуш ю. Кровью и потом йоккхуш хуьлу, хӀинца уже хьекъал ца яккхийчу заманахь дехаш ду вай. АллахӀо хӀетте-ветте яц хьуна цхьа маьршо луш, АллахӀо наоборот, и дӀахадо магош ду хьуна хӀокху дӀа а хедош нехан маьршо. Церан зударшах наложницаш беш, церан доьзалх лайш беш, волавелла лелла хьуна и пайхамар. АллахӀо цхьа маьршо луш яц хьуна. Иштта ду. И ахь юкъа ца ветташ аьлла ахь шадерг. Хаза дика а дара. Делахь, цхьаъ дуьйцу мотташ ваьлла хӀара къоман миска. Бусалба, хьо ву мотташ дийцина хӀара ду ахь. Бусалба, хьо нохчи волуш, хьо бусалба хила луш вац хьуна, хьо со велчи, сайгара дуьйцуш дац хьуна, чохь аьлча хьан дийш ду, нохчи волуш бусалба ца хила луш. Уьш тӀелаьцча хьо нохчи ца хуьлу, бусалба-м хилла веа, бакъдерг дийцича, но нохчи-м ца хилла цул тӀаьхьа. Уьш и ахь къобалдо, иштта Дела ву аьлла, ахь. Иштта Дела хила йиш ю ахь аьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа нохчалла дийца йиш хир яц, ахь яхь хир ду нохчалла дийца. Иштта хӀумаш ду-кх. Целая глава ю Апти. Торговля рабов. Продажа рабов ю-кх торговля аьлча. Нийса да, книга торговых сделок название ю. Глава целая, глава 109-я, глава продажа рабов, пайхамар. Эй, аш вообще хаза къамелаш деш. Царна влонай, влонай бохуш. И цхьа жима кӀаддагӀа яц яздина хӀумаш ду иштта. Ма-дарра дийцича, зударий сий тӀе кхийдар. Магадеш, волавелла лелла и пайхамар, и бохуш, и ублюдок яц шарлатан, грёбаный бедуин. ТӀуьллаг йиттина вайн Апти. Бакъдерг бакъ ду ца аьлча тахана ца довла. И пайхамар ву ала йиш яц нохчичунна тахана. И буьйхал гучуяьллачул тӀаьхьа. И пайхамар ву олуш, коьртана дика вац, нохчи эте-вете вац. Иштта хӀумаш ду-кх. ТӀуьллаг йиттина. КхидӀа эцу тӀуьллаг тӀе а хевшина вай дӀадовлур дац. Вай эцу хӀумано вай цӀа маьрша довлуьйтур дац. Маьрша хьо муха волуьйту, хьо лай ву, соьх лай ве бохуш, со лай ву, я раб, я раб бохуш, хьо волу лелаш хилча, покорный раб ву, мусульман, это покорный раб, покорность, это цхьана покориться дина ву. Тебя уже кто-то покорил, а хьайга хьоьга просто бесплатно хьайга дуьйцуш ду хьоьга, хьо лай ву олуьйту. Нохчичун эхь ду, лай дера вац со, я Делан лай вац со, я АллахӀан лай вац, я цхьанний лай вац со. Дера вац, Дала мукъ лахь, я хила дагахь ма вац. Нохчий, со лай, со Делан лай вуй, со АллахӀан лай вуй бохург уже противоречие ю. Нохчи лай хила йиш йолуш вац. Нохчи маьрша хила йиш ву, хӀунда аьлча вай дайша охьайиллина. О дуьнен тӀехь цхьанний къоман йоцуш, о дуьнен тӀехь уггар сийлахь, орцча дуьйна, йизза бу. МостагӀчуьнга тӀехь маьрша вогӀур волуш. Это, мостагӀчуьнга, накъостиг, дег, нениг, йиш, вешиг, лулахочуьнга, муьлххачуьнга ела йиш йолуш. Хьо бусалба ву элира, те, и приветствие хьан ела йиш йолуш вац. Оцу хатта дезаш ву даже хӀинца тахана аренца хьо волуш, бусалба вуй хаьттина, тӀаккха бен ела йиш йолуш яц хьан приветствие. Это, представь, да я? Бусалба нахе бен ела йиш ца йолуш, дуьхьал кхаьчча ела йиш йолуш приветствие муха лело? Халиф. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Цхьа хӀума дагадайта ахь суна, короче. Ты натолкнул на интересную мысль. ХӀинца и лай вуй, например, лай хилча, хьан хозяин важный ма вац, и хьан статус лай, например, и от хозяина не зависит. То есть хьо АллахӀ лай хилча, хьо халифи лай хилча, хьо, я не знаю, султанни лай хилча, купеци лай хилча. Вообще бошхал яц, то есть. Да, хьан статус ма ю. Так вот, меня удивила одна вещь. Любой бусалба саге, а вон лай аьлча, оьгӀаз гӀор ву, сразу же дов дер ду-кх, дуй? Но я же называю его так, как, да. Да, так он называет себя, он же говорит, что у меня статус раба. То есть от того, что у него хозяина Аллах зовут или, не знаю, Удус зовут, это же статус-то не меняет, ему же можно так обращаться. Почему они обижаются? Вот, цо ша муха бечу бу-кх дуьненна, лай ву со, АллахӀан лай ву со, Делан лай ву со. От того, что он хозяина какого-то меняет, от этого, что каждый раз он лай аьлча, просто цхьа оскорбление хила езаш яцара цуьнга, но они почему-то это оскорбление считают. Тамашийна ду. Эла, Тесла, и ца тилли. Мел хало лайна, мел бала яга. Маьрша валар гӀоле хета суна. Нер вац да, ма сом цхьанне лай. Представь, ну, до чего нас довёл этот культ, что у нас есть группа, целая огромная группа людей. Сейчас лучше. Тесла, представь, да, маьрша вогӀийла, маьрша Ӏайла, маьрша гӀойла бохуш, приветствую йолу таг со лай ву муха. Да, да, да. Абсолютная противоположность. То есть я со маьрша Небо и земля, огонь и вода. Маьрша вац боху, ну, это же противоположность маьрша. То есть цундела и приветствие яла йиш яц церан, цундела и салам алейкум ду церан, видимо, лелош. Цундела новкъа ма ю. Цундела новкъа ю, ламаевс муха бан нохчийн приветствие яц. О, лайшин новкъа ю, короче. Лайш не могут это приветствие терпеть, это их хозяева их не могут это приветствие терпеть. Как представь, лайнаш ходят друг к другу, короче, свободный хьавеллахь, короче. То есть, а хозяин на них смотрит, это что за свобода, это что за бунт? А ну все в стойло. Я мирный аьлла бан. Да, мир тебе, бохуш, вовшах лелаш. Мирный раб. Тесла, маршалла ду. Маршалла, Ита. Тесла, Дала декъала войла деза денца, Дала маршонах хьега ца веш, хӀокху дуьнен чуьра дона дахарца чекхвала пурба лойла хьуна, хӀокху чохь мел волу дона нохчийн къонахчунна. Амин, массарна лойла вайн. Тесла. Такие вот, как Ломаев, которые вот говорят, что мы всё у всех скопировали. ГӀазкхийн маттахь приветствие возьмём. Доброе утро. Это свидетельство того, что утро сегодня доброе. Нохчийн маттахь Ӏуьйре дика хуьйла хьан бохург, пусть у тебя будет утро добрым, хорошим бохург. Это совершенно разная смысловая нагрузка. То есть это свидетельство того, что мы ни у кого это не скопировали. Это совершенно разные вещи. Стопроцентно. Более того, гӀазкхийн «доброе утро» — это просто перевод немецкого «Guten Tag». «Доброе утро» боху. Стопроцентно. Потому что немцы, французы, итальянцы, их учили языку вообще цхьа мотт боцуш, гӀам-гӀим деш, цхьа ямнаш чохь мезий дина Ӏаш хилла, вообще цхьа мотт хууш ца хилла уьш. Искусственный язык бу гӀазкхийн мотт. Цундела вай иза матца царна хӀума цхьа дуста доладелча, вай хӀума тӀехь галдоккху цо. Вай матца, вай матт, хӀинца суна английский матте перевод дина, перевод, вообще кхин хӀума хуьлу-кх цигахь, вай нохчийн мотт буй. Ахь кхечу немецкий, английский ахь даьккхича, нийса маьӀна дӀадолу цунна, почти что нийса. А гӀазкхийн матте даьккхахь, вообще цхьа хударг каша хуьлу-кх цунах. ГӀазкхийн матте даьккхича хуьлу-кх кхин. Желаю тебе доброго утра хуьлу-кх. Ӏуьйре дика хуьйла бохург цхьа муха уже по факту. ГӀазкхаша приветствие «здравствуйте», как бы, ю основное. То есть здоровым будьте боху. А вай свободным будьте боху. То есть мы ничего Могашалла коьрта ю-кх вай, маршо. Основное, свободным будьте боху. А церан здоровым будьте боху. Здравствуйте. Ну, вот эти будулаки, которые говорят, что вай Ӏуьйре дика хуьйла, де дика хуьйла, это гӀазкхашкара керста нахера хьаэцна ду дац, и вай къоман орамашца хьадогӀуш хӀума ду и. И тон, и до Фатхьис йийцинарг юьйцуш ерриш, кхин цхьа никъ а хезна и хуьй, иза Фатхьис аьлларг юьйцуш юьйлал лелаш ерриш-м котамаш дӀаяхьа, вообще тергален нах хетар уьш-м. И русский язык как таковой дона, цхьана меттехь базина бац, и российский дона, немецкий академия наук разработать йича хенахь, оцу ша дона Ломоносовс яздина йолу грамматика, российская грамматика аьлла ду. Оцунна оригинальный дона, оцу рукопись санна ю цунна яздина дона, цу тӀехь цхьана меттехь русский, русское аьлла цхьа дош дац, российская грамматика, российский язык. Это новый имперский язык для новой немецкой империи дона на территории бывшей Золотой Орды. ХӀинца тӀехь бен дона цунах русский язык аьлла дац. Это был и остаётся общим российским имперским языком. Да, где-то во второй половине 19 века юлили церан переход русский ба. И уже в Советском Союзе ещё продолжался, скажем так, полный переход на вот это русский бохуш. Так, да, великорусский язык, великороссы бохуш, и правда, что вот. Ас машен након хӀоттина дона, цо яздина йолу дона, оригинальный тексте тӀехь цхьана меттехь русский язык хьакарехь дона, хӀара донаш дуьхьа охьадаьхкина Ӏийна-кх со дона. ДӀайига дона. Ахь хӀунда дуьйцу тӀаккха гӀазкхийн мотт элира соьга. Делахь цо яздина йолу первый оцу немецкий академия наук чохь президент церан дона, академия немцо а волуш, цу чохь мел волу дона церан учёный дона, немцо а волуш, цу юкъе хьавалийна волу хӀара Ломоносов, бастард Петра дона, эцу немецкий слобода чохь дона, дуьнен чу яьккхина йолу газ дона, цо яздина йолу российский грамматика ю шуна, хьажал, хӀара ссылка ю шуна, да, Кремлевский цхьа хӀун аьлла, библиотеки чохь уьш ю церан оригинале дона. Вот, если вы там хоть одно слово найдёте русское, русский, русский, дӀайигийша и машен дона. Карамцина пока цхьанна ден кхуза ду. Шалду массаьрга Ӏуьйрдика. Нарезина. Маршо Ваки. Приходи свободно. Кстати, и де дика дойла боху, Ӏа дика йойла а ма олу, то есть Ӏа дика. И дика бу дош царна всякие дневные, вечерние приветствия дӀавоьдуш олуш, это, видимо, с ним связано. Тесла, оцу юкъахь цхьа жима спор иккхина, Ӏа, вай кийрара аьлла йолу Ӏа ю, я Ӏар, дика дойла боху ду иза? Ӏар ду, просто сократился, видимо. Это обычное дело, когда какие-то выражения, из них буквы выпадают, они сокращаются, и вот цундела Ӏар дика йойла олуш ду, наверное. Ну, легче говорить. Кийрара аьлла йолуш йолу Ӏане хьаьжжина дуьйна, хьан могушалла муха ю хууш хилла олуш хезна суна. И Ӏа дика яц. Ну, хьо дӀавоьдуш олуш ма ду, это уже не то, не подходит. Юха вукхо олуш дерг Ӏа дика Дала йойла аьлла. Хьа дика Дала йойла олуш. Иштта звучать. Провести время хорошо, провести время бохуш, это как бы у всех людей человеческий. ХӀума ду и проводить, да пусть проводят. А уже магар, не, слишком это, хотя и похоже, да, всё-таки это притянуто. Скорее всего, там выпало что-то. Цу тӀехь дуьйна спор иккха даьхкина тхо дуьйна, кхуьйсий Ӏа ду я Ӏар ду дуьйна. ХӀунда аьлча шиъ раздел и тоза. Изначально Ӏар хир ду борз. И Теслас ма бахара, вот это вот из-за благозвучности без буквы Р она просто выпала в эволюции языка, дуй? Да, и тон ойла йича, Ӏар дика дойла, Ӏа аьлча, Ӏа дика дойла, это не звучит никак. Нет, и дойла бохург, это тоже появилось позже. Хуьйла хилла хьалха. Ӏар дика хуьйла. Да, это уже потом появилось, вот это дойли, йойли бохуш. Это позже появились слова. Да. Не может быть. Момент ю бала обозначить еш ву со дуьйна, аса оспаривать ца йина, аса массо хенахь олучунна Ӏа дика йойла аьлла, Ӏа дика хуьйла аьлла. Сайна нисделча агӀор аса дӀааьлла Ӏа аьлла. Но Ӏар было бы правильно аьлла, сан коьрта чу догӀур ду. Эрз борз, хьайн турмал иштта, например, полнолуние йолуш а цаьрга иштта хӀора буьйсанна хьажа йогӀу, муха йогӀу цигахь график? Я, керах ма дац. Дала декъала вай тахана долчу деза нохчийн къоман денца. Дала маршонах хьега ца ваьш, хӀокху дуьнен чуьра дуьйна, Амин, амин. Дуьйна, сийлахь са а эцна дуьйна, Далла дуьхьал ваха пурба войла хьуна. Айту, сийсара дуьйна, цхьа диканца догӀанаш соьцу тахана Ӏуьйре дуьйна, малх кхетта йолуш еана, буьйсанна цуьнан хьакхетаре кхечу агӀор дара. Сан и ша йолу и чалха дуьйна, цӀеношна вукху тӀехьа яха, цхьа юха накъост ца хилча, тӀекха ца ло соьга уьш дуьйна, уже езъелла сан уьш дукха, вес йоккха йолуш. Эцу скорый дуьйна, цуьнга ара а хьоьжуш. ХӀокху вай ваша ву-кх Ганнибал дуьйна, цуьнца эцу голосовой хӀума къамел деш, цуьнга кхаъ хьоьжуш Ӏийра со, и шала, и чалха дӀа а такхина цуьнга хьажийла ца хуьлуш, и полна хьакхетта дуьйна, буьзан дуьйна бутт олу-кх вай дуьйна, хаза буьзан бутт бара, хаза хьагуш бара, ну, кхечу агӀор хьагуш бара. Юкъера, хьан даш юкъера, со-м буьйсанна Ӏалийла, ша дийнахь санна почти сирла йолуш цхьа цӀена яра-кх сийсара, стигал яц. Со волчу метте хьагуш дерг бахьана ас. Сразу хьо дагавеанера-кх суна, думаю, цигахь. ХӀинца и вай тема хийцалли, борз. И баккхийнаш бац. Хийла тезета баьхкина, особенно оцу ламанца йолу ярташкара баккхийнаш бац вокху, лаха ярта, тезета баьхкича, цара дӀабоьлхучу хенахь именно и ахь боху вариант юй, Ӏар, дахар дика хуьйлуш волу, и дӀабоьлхура-кх уьш. Иштта пожелание хуьлура-кх церан. Вот баккхийчеран. О, нийса хӀума ду-кх, и действительно дуьйна, ахь ма боху, и смысловой дуьйна, цуьнан кхетам, цуьнан кхетам чулацам, чӀогӀа нийса бу-кх оцу хӀуманна дуьйна. Хьо Ӏаш хилча, хьайн дахар ду, хьайн дахар дуьйна, хьуна и дика хуьлу бахарг, чӀогӀа нийса хӀума ду-кх дуьйна, соьга хаьттича. А по поводу установки, платформе ца хьаьжна оцунна, на колёсах атта хир ма яра хьуна? Ай, йина, платформа. Ас йина. Аса и дона, эчках дона, йиъ чӀог йолуша, 360 градусов дона, соьга хьийза а луша, где-то 270 градусов дона, хьала а айбалуш, йина ас айса сварки, шлифмашинки, металли эцна. Айса эцна расчертить йина, мне пришлось освоить дона и сварку дона, и работу с этим металлом. Но я сделал. Из йи, тӀаккха 18 килограммов ша и труба йи, тӀаккха хӀара килограмм 20 и подставки, причём дона, йоккха ма яц объём. И ша отдельно дона, такхе а даже дона, хала хуьлу суна иза, с одной части дона двора на другую часть двор, и каждый раз его вот так дона таскать, 38-40 килограмм. ХӀума иза, очень неудобно. В этот момент я беру маленький свой телескоп, дона на 102 ю Skywatcher, линза цун дона 10 сантиметров дона, линза ду цун, и рефрактор яц, иза просто линзовый ю. Иза дехьа а йоккхий, эццай дона, дӀай-схьа хьожий, и меллиш чу яхьас, но это не то, как показывает дона 30-сантиметровое зеркало дона. Вот цо иза ша HD формате санна дона, исключительно цӀений, хазий, Айтулус ма баххара дона, лоппори де дона, кино хьожуш санна, цхьа дикачу телевизор тӀехь хьожуш санна дона, оха цхьа гойту цо, ас тӀехь дерг ду. Ну, и дӀаяхьа хала ду, хӀинца аса и догӀанаш долуш. И механаш. Цхьа оза я и, Ӏазам Берзбор, цхьа оза хьолле лакхахь тхов тӀе йина цхьанхьа. Цхьаъ гӀаз бетон йина, залить йина, иштта цхьа площадка, чтобы ахьа ма боххура, полный радиус. Хьовса, а я пока возможности, ситуация не позволяет, хӀун ду цигахь, хӀун проблема? Со хӀинца хӀокху 19 шарчохь дона, хӀокху 2005 году бен дона, сай чу ваха меттиг болуш хилла вац дона. Со хӀокху форумаш я хӀокху хӀумаш дона. Со кхетто, кхетто, кхетто. Со хӀинца тивиъан меттиг юй, иза олуш ду-кх гӀазкхий товарищество олу цунах, могӀара ду-кх тхан цӀено дона, могӀара цхьана цӀено чохь ду тхо, хӀоранна шен-шен цхьа чу вход а йолуш. ХӀокхе шайн маттахь цхьа дош ду цунах, гӀазкхийн маттахь хӀун олу кхунах, маца бен цундела. Павильон, коттедж. Баракаш ю-кх. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Иштта оцу ситуаци дона, цунах воккха веша, оцу Ӏедалий, юкъа оцу нехан дона, чоьнаш чуьра дона, церий дона, и къамелаш дона, дӀадой воккха. Ша 2025 году эццай маьнга тӀе дӀавижа, сай дӀакъовла неӀ йолуш, чоь нисъелла суна. ХӀокхара шайн тхов вовшах боккхуьйтур бац цига, баккхийчарна ахьа ма боху, цхьа а проблема йоцуш аса йийр яра дона, суна сварка яа Ӏема, суна металл хадда а Ӏема, и сайна яхьарча. Ну, хӀокху товарищество реза хир яц суна дона. Иштта хӀума ду. По-любому, начало ю, Дала тӀаьхье беркат дойла. Со кхин а хӀун хаттар дара, хан? Например, хӀинца ахь юьйцу шаьц математиках баш дика яц, хала дона. Иштта цхьа увеличивать там, хӀинца цхьа бинокль турмал чу хьаьжча, цуьнан 1 к 100 аьлла, иштта цхьа хилла-кх церан. ХӀинца муха измерять, хӀинца, например, со дӀахьожуш йолу расстояние 100 метров хилийла, 100 метров суна дикка хьаго а хӀуманаш дац, иштта цхьа кегий хӀуманаш ца гохь. Иштта увеличение ю цигахь, каких размерах идёт это, тысячи километрами или муха цигахь а хӀинца аша оьцу телескоп яц, йоккха турмал. Цуьнан хӀинца, как его, цуьнан измеренеш муха ю, хӀинца суна, тысячи километров, насколько он может приблизить? Иштта хӀинца 100, давай, иштта сайна кхечу арабахана, хӀинца 100 метров дӀахьаьжчи, иштта вай топ тухуш кхега, иштта го-кх вайна дӀа прицелиться дан, иштта йоккха хӀума. ХӀинца иштта хӀума в этом атмосфере цаьрца хьаэцча, муха измерять? ХӀинца ша принцип телескопа дона, Оцу серло хьалуш йолу дона объект юй хӀума, цуьнан серло дона хьалацар. И ю цунна уггар чӀогӀа дона светочувствительность, хьан оцу линза далахь, хьайн цуьнан зеркало далахь, оцунна царний дона чӀогӀа дуьстина ду цунна хӀума. Амма вайшимма мо кратность йича, йоккхачунна 610 крат ю увеличение. 610 крат. Ну и 610 крат полный дона хьожийла дац цхьана объекте дона. ХӀунда аьлча хьо хьожуш ахь чу хӀоттуш, окуляр олу цунах, хьан бӀаьрг чу хьожуш йолу хӀума, хьан бӀаьрг, вот, хьайн бӀаьрг дона тӀе а билли, хьо чу хьаьжча, хьо ахь чу йиллина окуляр, к примеру, дона 10X аьлла хуьлу. И 10X дона на 610 вайшимма дона декъча, получается, и объекта 60-кратном увеличении гуш ю суна. А и 5 чу диллича, мы делим на 610, мы получаем, скажем, сколько там, мел хуьлу, почти 120 крат хуьлу дона, примерно бахьана. Примерно увеличивается на 120, наполовину дона. А есть ещё дона до полтора максимально выжатие дона. Это уже намного больше получается дона увеличение этого объекта. И чем лучше дона, цо, и цуьнан хьайогӀуш йолу серло дона, цо алссам дона площадь йоккха ма яй, 30 дона сантиметр зеркале дона, больше площадь, чем, скажем, дона на 10 сантиметров дона. Цо алссам хьа а лоцу и объект. Цо цӀена передавать йо иза. Хьажа, Берзборз, хӀунда, например, иштта ас ма юьйцура Ӏале, иштта хьалахьаьжча, цхьа цӀена гуш бу а бутт. ХӀунда эцу ахь юьйцуш хьан йолуш йолу оцуьнца? Хьаьжча иштта кратерш а, Ӏуьргаш а, хӀуманаш иштта цхьа гой цига чохь. Иштта кхин приблизительно. Айтол, гон, гон. Увеличивает и мел йо, а чу юьллуш йолу, хьан бӀаьрг чу хьожуш йолу дона, и окуляр, и жима бу иза. Хьуьллигахь дона, в конце дона, трубы дона, доккха зеркало ду. Но оцу доккха зеркало хьалаьцна йолу цунна тӀера и серло, хьуна жима хӀокху, хьо чу хьожуш волчу бӀаьрго дона, оцо дона, декъа а доькъий, и объект 60, 100, 120, к примеру, дона, хьан окуляре дона, хьаьжжина, цо хьуна хьагойтучу хенахь, исключительно цӀена го иза. Исключительно цӀена. Ахьа ма боху цу тӀера и кратерш-м илла-билла гуш ю. Цу тӀе гӀеттина йолу дона, кхин йолу кегий меттигаш а гуш ю. Цу тӀера дона, лам а го суна дона. Нах баханий цу тӀе аьлла, оцунах хӀума а ду. Айтол, цунах гӀуллакх ца хуьлу, цунах гӀуллакх ца хуьлу, хӀунда аьлча адамийн йисина лар юй, лар, цара цу тӀехь хихкина йолу дона, хӀуъа ялахь а, звездоход хуьлу иза, хӀуъа хуьлу. И деталаш га, и чӀогӀа инзаре дона, йоккха увеличение хила еза. К примеру, дона, суна гуш йолу кратер, иза хьалоцур кхой, йоккха гӀала. Муьлханиг хуьлу, к примеру, цхьа Лондон чу хӀоъа йолу кратер юй, и цхьа нуьйдал бен ма ца гой дона, соьгахь йолчунца. Но цу тӀехь йолу дона, цунна гонаха йолу меттиг а го суна, и ша кратер а го суна, цу юккъе кхетташ а го суна, но и ша меттиг а жима го суна. А по факту и дина Лондон хьаъ эцна, цу чу йиллича кхин а меттиг буьсур бохуш, и нана йоккха кратер ю и дона. Масштабность а, хьуна йоккха цу тӀе иштта хӀума, иштта хӀума хӀунца пересекать деш хилча, кема хилийла а доккху Боинг. Иза гуг дарий иштта, как, иза муха гуг дара иштта? Церсарташ дала и юххехь ю. ХӀинца вайшимма буьйцуш болу бутт а, в один момент дона чуть больше 300 тысяч километр генахь бу, в другой момент дона, вращение дона, чуть меньше дона 300 тысяч юххехь бу. Перигей, апогей бохуш, астрономашна дона. Уьш ю понятиеш дона. Самая большая дальность и самая дона близкая дона приближённость нашей планете дона. Оццул генахь йолчу объектан тӀера деталь га, уже действительно дона, До метра, до 2 метров, до 3 метров, до 5 метров ду. Нана доккха зеркало деза более мелкий хӀумашка. Но адамийн ларгай, звездоходы дона, и трап юкъе дона, траповая система хуьлу я цхьа маӀаршо дона, цӀог хуьлу дона, цунах дисина долу хӀума га, чӀогӀа инзаре, чӀогӀа йоккха увеличение йолуша, при этом дона, сохраняя дона резкость, контрастность, шайга сохранять деш. И чӀогӀа специальное оборудование, это уже миллионы, миллиарды, может, Ну, долларов стоит. Стигалахь лелаш йолу спутникаш олуш, чекхйолуш хилча, замечать делла-кх цуьнан, делла. Делла. Оцу стигало хьалахьаьжча, ша дона, пчелиный улья мо ю, дӀауьдуш мози, хьауьдуш мози дона. Оцу стигалахь и нана йоккха движение юкъа дона. Вначале ас элира дона, и телескоп дона, дӀахьийза, хьахьийза. Ӏуьйре хилла, хӀуттарх со дона, везан де, хӀара хӀу яра, хӀара хӀу яра, хӀара хӀу яра боху, царна тӀаьхьа иди. ХӀинца уьш дӀасаьттича, просто тергалца ца яр бен дарба дац царна. И дӀасаьттича, кӀорда а дина, юкъера хӀинца цхьа хала дуй отличить, спутники или действительно хилийла тарелка, УФО ала цунах, иштта хӀинца царна скорость, хӀума, спутник шера цхьаьна цхьаъ юй церан скорость, спутник шера? Айтол, хьуна, цуьнан траектория юй, оцу объекте траектория дона, постоянно ю дона. Цхьа изменение йоцуш, вверх, вниз, никуда дона. Скоростяш бывает, дона, по-разному пролетает, дона. Шуф вала, дона, хьан бӀаьрг мел тӀехь кхуьуш ца кхуьуш, чекхъяьккхаш шеш хуьлу, дона. Хьуна ган а гуш дӀайохуш шеш хуьлу, дона. Ну, это, видимо, от отдалённости от моего, дона, телескопа до него, дона, и эхи, юххе хилар, дона, и аьлла ду аьлла хета суна, ну, суна точно ца хаьа, но цхьаерг, дона, хьан бӀаьрг мел лоцу ца лоцуш дӀайоьду. А кема дуй, ахь аьлла ду, кема. Ца духа ду, дона, доьдуш дохуш, ковид йолу, дона, хан яц, вообще чохь висина, аса и фотоаппарат хӀоттийна, дона, дӀадоьду, наггахь бен ца доьдура кема. ГӀовгӀа хьалхашка, дона, сайн массо а подключённый, аса кури яьрза лаьттачара сайн, дона, балкон доккха кури, дона. Иза гӀовгӀа ма хезна, дона, чӀагӀ, чӀагӀ, чӀагӀ хуьлу, дона, дукха сарча даьхна. Кеманаш, дона. Ну, кема юххехь ду, дона, мелица, дона. Масех километр бен яц. А бутт-то 300 тысяч бу. А хӀулли малхан, дона, сурт даккха ца ваьхьа со, дона, и фильтр ца теша со, дона, хӀунда аьлча сайн китайский бен яц, я так и, дона, майралла ца тоьа суна, тӀе а ваьлла, цу чу хьажа ца тоьа суна, фотоаппарате матрица ягийта, дона, ца ваьхьа со цунна, дона. Ца дика оригинальный, дона, тӀетта мах буьйш. Опасность йолуш ю-кх, да, мича-мича а, тӀе кунца малх тӀе хьажа, уже опасность ю-кх, и? Фильтр, дона, качественный йолуш, боху, цхьа дика мерах эцна яцахь, у тебя просто один момент, один раз посмотреть, и больше этим глазом ничего не видеть. Сетчатка ягийта дӀа ма йоккху цо, дона. ТӀаккха оцу фотоаппарате матрица ягийта дӀайоккху цо, дона. А соьгахь и китайский наг ю, AliExpress чуьра, дона. Эцам ийцара аса, ну, тӀе а хӀоттийна, цу чу хьажам ца ваьхьа со. Рисковать Кэноном тоже я не хочу. Вуьшта хьол вай цхьа кӀурзи царна куьзга дага а дай, иза юха, иза а цунна тӀе представить дина, цо защита яц, яц. Хьол бутт, малх лоцуш иштта хьовсара-кх вай куьзга закоптить дай. ДагадогӀу, ца догӀу, ца хаьа. Хьалхьаьжча хала ма дай, малхе тӀе хьаьжча, даже вай бӀаьргахь дохку, дона, полтора, два, три, дона, бен увеличение йолчул. Цо ши бӀаьрг лазбеш, а 610 крат, дона, увеличение. Дона, цхьа яа ян, три-четыре, дона, и деление еш, дона, окуляр чу хӀоттийча, почти 200 крат, дона, я бӀаьрг чу хьакхаьчча, дона, я боюсь, даже до мозга этот луч дойдёт, ну. Сан хаалуш дерг, гонах вайна гуш ерг цхьа агӀо меттиг, другая сторона, цигахь конкретно там жизнь кипит инопланетянами туда-сюда, цигахь шайн базанаш ю, будто искусственный бу бохуш иштта дуьйцун дела. ХӀунда цигахь хилча, цигара дӀа ара йолуш, чу йогӀуш иштта движенеш. ХӀунда, например, спутники, Цул йоккха цига, цу чуьра хьагуш хилахь, точка гуш хилахь, йоккха хилахь, йоккха, дуккха а, 5-6-10 кем санна, объект хила ма езий хьуна рассмотреть дан. Бара ас. Цул ахь и санна болчу нахе цхьа хӀума ала деза, дуккха лелаш дона зондаш ю. Массо а пачхьалкхаш дӀахецна чохь адам доцуш, сарташ дохуш, измерениш еш, космический дона, и цигахь долу Ӏалам дуй, и дустуш дона. И бутт дона, вокруг, около, за, под, над, дукха хӀуманаш лела а лелла, хехка а елла, туьйранаш дона уьш айдо кхин хӀума дац. Дела реза хуьлда, сан хаттарш дӀадевлла. Массарна а хуьлда, Дала декъал войла дешна денца. Борс, электронный яц хьайн телескоп, он прямые лучи, он же тебе в окуляр не отправляет, он же тебе показывает отражение только через зеркало. А электронный яц те дона, прямой луч попадает на зеркало, от зеркала он отражается дона, малое дона зеркало, это малое зеркало этот же луч передаёт в окуляр, а этот окуляр смотрит мой единственный нормально видящий глаз. Цундела бах через зеркало отражать еш ерг, он же уже не передаёт вот этого смертоносного луча ультрафиолета. Если ты хоть раз подойдёшь купить телескоп, то первое, что ты увидишь, на нём висит большая дона бумага, где написано: «Будьте осторожны со зрением». И прямо от окуляр чу хӀоттуш йолчу метте тӀе уллуш церан кехат дона. Я их три купил, у меня их было три, где написано: «Берегите зрение», дона. И то, куьзган чу отражать ма ю цо, тӀейогӀу. Цхьа разница яц, это то же самое, увеличительное стекло, да, свой, яг ца йо, бечик, фокусировать еш ма ю, чу йогӀуш, а тем более, хӀокхо юьйцуш йолу зеркало у него мел бара, дукха зеркало долуш ду, представь, оццул йоккха линза, я надо, что-то он сразу до мозга прожгёт тебе глаз, и цигахь шайга ягвар цо. Опасно, Семён Санчо. Единственное, дона, если я смогу купить астрофизический фотоаппарат в виде трубы, вот тогда, хӀокхо бохуш дерг далур ду соьга, хӀунда аьлча он будет его принимать как специальная защита ма ю цунна хьалха хӀоттийна дона, прикручиваться деш, и юкъ линза, которая дона убивает дона, задерживает все эти дона лучи. И поэтому дона передаёт только картинку электронным видом на компьютер. Но эта чертовщина стоит 1,5-2 тысячи евро, дона, я яц, ши нана пел хилла дона, но 1,2 дона по окружности чу хӀоттуш трубка юкъе дона. И на эту трубку цепляется дона. Вот тогда можно смотреть куда угодно. Она защищена, и я изибе ца юкъ. Аппаратура хьан яла, малхан хьажош хилча фильтр, мощнейший фильтр, это вообще бесполезно, а вот этот фотоаппарат. Санчо, Санчо. Матрица. Санчо, трубки тан юхкуш ю и дона. При покупке дона, этой дона, и трубы, вот этой трубки дона в виде фотоаппарата дона, ты выбираешь, что ты будешь фотографировать. Звёзды, там отдельно дона вкручивается дона фильтр. ЧӀогӀа еза и фильтр дона. Если ты хочешь снимать дона вот эту нашу звезду дона, которая близко, которая обжигает нас, там уже ты выбираешь другую, там тебе предлагают две защитные дона фильтра дона. Поэтому он стоит 1500 евро, 2000 евро. Я цунна дона абсолютно окуляр отличить йолуш дона, просто дона в конце и интернет, и чу юлуш, и кабель ю цунна, и подача дона видеосигнала дона на компьютере дона или на ноутбук, и гнездо ду цунна. Всё. Кхин хьо хӀокхунах 2000 евро делла ахь аьлла дуй, цецвер волуш. Простой хӀума ю иза тӀехьаьжжина. Ну, чохь ю-кх цунна дона, от Sony ю цунна матрица дона, от Panasonic ю цу чохь матрица дона, которая делает исключительно интересные и чёткие снимки дона этих объектов. Но фильтр ты должен выбрать сам. от того, чем ты будешь заниматься, что ты будешь снимать. И сразу предлагать дальше, он производит ещё фильтр. Йохчан фокус мел ю, зеркале фокус? Диаметр мел ю цун? Так, 30,5 зеркало ду цун сантиметров, 1500 аьлла ю цун дона, а юьйцучо дона, утвиде аьлла дона. Ну, цун и обзор. Фокус. Фокус. Ну, дика йоккха хӀума ю и дона. Текху хала ю иза. Цуьнан юккъехь и далахьарийн дона, диа-сеа хьа а лаьцна дӀахьур яра и дона. Цуьнан проблема дона, уггар йоккха вес цун самом конце ю, а ша и труба еха ю и дона, а ги ю аьлча, а муха ю аьлча, чӀогӀа неудобно ю для одного леле дона. Перевес ю цун дона в одну сторону. И машина чу йина дона, дӀаяхьа гӀертан со, хьаяхьа гӀертан, кхуза я диа-сеа текхо гӀерташ, хала ду и юха дона, цхьа иштта накъосташ хьа а лаьцна, агӀор дӀасатекхо. Цу тӀе хьала яьккхина сан установкан тӀе хӀоттае, юха сарахь арахь йита йиш ма яц, я дона, конденсация ма яц чӀогӀа арахь дона. ТӀаккха хьан зеркало дона, тӀе хӀума хьакха йиш йолуш дац сразу. Отдельно йоккха процедура дона, промывание его аптечный цхьа хи ду-кх, хӀун алара цунах ду-кх, Дистиллированная. Ха, вот, вот, ха, дистиллированная вода олу цара цунах дона. И цунна царна бен дона, цӀандан йиш яц, тӀе хӀума хьакха йиш яц. И ша зеркало, мы говорим зеркало дона, да, это сплав стекла, но современные телескопы дона имеют специальное дона, зеркально отшлифованное дона, серебряное напыление на это зеркало. Само по себе это зеркало непрозрачное, оно дона бутовое дона, юкъа гагуш, прослойка хӀумаш йолуш. Но вот этот сверху йина йолу и напыление из серебра ю боху цара дона. Так оно написано, я не знаю, что это за состав химический, но вот они сделают это напыление, и это напыление отшлифовывается до почти идеального дона отражения, ровности. И напыление дӀайоккху, у тебя останется огромная стеклянная шайба. Ничего больше, которая даже не просвечивается дона, ни светом, ни настолько грязная. Стекло, подложка ма ю, чисто для этого зеркала еш, он специально шлифовать еш, и он и хуёра фокус еш, цун ше нис еш, он да болх бу цигахь. И тӀехула зеркало, а ма аллара, это чисто вот этот микронах напыление. И алюминиевый, или там какие-то серебро туда-сюда, или. Хьайниг серебряное ю. Бро, я ду сайчун де язин ду. ХӀара вай машинаш чохь болу фараш бац, уьш а ма ю, алюминиевое напыление ю иза. Дукха ца лаьтта бакъдерг дийцича. Но тоже есть как бы недорогой вариант, альтернатива серебряному зеркалу. Алюминиевый ю цара напыление, специальный контор, что-то болх беш. Кахар ду хьуна. Но чӀогӀа дона сложная процедура ю. Если дона допустишь хоть одну ошибку дона в этом деле, моментально расходится пятно, и это пятно дона убивает твоё зеркало дона. Ни один химический элемент не должен попасть дона в момент промывания этого зеркала. Ни один. Сушить ца мега дона никакими фенами, менами. Чисто дистиллированная вода, и чисто заливаешь его до тех пор, пока дона вот эти все вкрапления, которые получены, хьоьжучу хенахь дохло иза, йо, жим, Ӏаржъелча уже дона конденсат хуьлий, вот эта пыль, мыль, всё, что витает в воздухе, всё равно ж прилипает к нему. И шаьги смыть ты должен тратить и тратить эту дона дистиллированную воду, чтобы просто промывать. Даже это, боху цара дона, наносит ему ущерб дона, в том плане, что какие-то там верхние слои всё равно разрушаются. Аьлла, яздина ду цара, ну, гарантия ю церан, ну, такая процедура нудная, долгая, но оно стоит свеч, когда оно спирт быстрое. Мегаш дац, Берзбор, спирт хьо, военный кеманаш ди цара лелош. Ну, а это и сразу дӀайийр ю цунна дона. И он разойдётся разными цветами, чем угодно, пятнами, трещинами, всё. Ты просто убил дона свой телескоп. Юха кхин цхьа хаттар ду, Борз. ХӀунда, хьо сварщик шера маска юкъ юй, цу тӀера Ӏаьржа хӀума. Сваркаш тӀеюхуш цу чу хиларх а ахь юьйцучул, слоёная цхьа плёнкаш санна хиларх а Ӏаьржа. Так посмотришь, хӀума а ца го хьуна, сварка тӀе гуш го. Иштта цхьа приспособленеш. Или давай я попроще, хӀунца нийсса малхан тӀе а ца хьажош. Иштта цуьнан гендахь дац, чтобы бок дӀахьажийча опасно ду а дуй цунна юххе. Не прямо на неё, сбоку, иштта со стороны цхьа жимма захват еш санна хьаьжча, это тоже, да, опасно. Любое попадание луча дона на это зеркало, оно прямо отразится в твой глаз. И юкъ цигахь опасность. Риск просто йоккха ю получить 50% инвалидности из-за потери зрения одного глаза. И ахь приспосабливать деш, хьайн глазачу рисковать ца дан. Я хилийла иза иштта видео еш, тӀейуьллуш йолу, ахь ма-йуьйццура камера. А цо иштта яге цо, хӀун дан цо, иза чӀогӀа йолуш хӀун, а цо, это не действует, да? Аса элира дона, ахь оьцучу минотехьа, юхкуш йолу дона, оцу производитело хьуна шиъ защита дона предложить йо на выбор. Цхьа защита дона, просто дона, ахь юьйцучу атмосферный слои, тӀаккха открытый космосехь йолу дона, и тӀаккха туманность, муманность, царах мелла а дона защита еш. И изображение цӀанъеш. Цхьаъ ю фильтр. А шолгӀаниг чисто оцу малхица хьо связанный дона, связаться дан лууш волахьа, именно иза малхи дона, и лучиш гасить еш. Оцу трубкан тӀе хӀоттуша, и шен отдельно жима фильтр ю. А полностью труба дӀакъовла, вайшинна сварочный маски дона, и зеркалаш дуса дона, и маска юса дона, и сайни подставки, и еш эцна. Представь себе теперь, оцу тӀехь долу и зеркало тебе нужно дона хотя бы, чтобы оно закрывало 30 сантиметров дона окружности. Оццул доккха деза дона, чтобы взять и закрыть, чтобы случайно туда не попал луч солнца напрямую на зеркало, и зеркало дона прямой хьан бӀаьрг ца кхаьчна, сийна цӀе йийр ю цо оцу коьрта чохь дона. И ца дайтийта. Оццул доккха деза цунна иза. Или же купить за 2000 дона диканиг евро эту трубку, даже близко туда не подходить, на зеркало поставить дополнительный дона вентилятор, чтобы он его охлаждал как можно сильно дона, быстро и сильно. ХӀунда аьлча от тех же лучей дона, цо ма дой, чӀогӀа нагреться дона. Цундела хуьлуш ю вокруг телескопа дона дополнительное оборудование, чтобы всё это не сгорело, чтобы это всё не сломалось, тем более, чтобы ты не нанёс себе вред для здоровья дона. ТӀаккха и ша Генара цхьа азотное охлаждение яа мегар, вот, бӀаьрган, цу чу фотоаппарат, иштта примерно, иштта тӀе а хьажийна, фотоаппаратица, ой, чу йиллича фотоаппарат, я чуьра стекло цхьа дагог, стекло цо дагог дац, стеклон хӀума а ма хиг дац, дац, малхе. ХӀа, цо юхуш ерг, цуьнан матрица олуш ерг ю, и свет принять дина, цунах изображение яц. Цуьнан дог ду цо дӀадоккхуш, цуьнан мозг ду цо дӀайоккхуш. Мозг аьлча нийса хир дац, иза цуьнан основной деталь ю-кх и матрица ду. Любой фотоаппарате. Маршалла шуна. Дала дукха а дойла, Дала декъала дойла деш ден. И электронный микроскоп муха ю цуьнан, принцип муха ю? Микроскоп, да, Дела реза хуьлда, хьо а вай Дала декъала деш ден. Микроскоп иза микромир хьош ю, телескоп уже дона макромир чу хьош ю, и отдельно хӀума ю. Сан я меца лаьцна микроскоп дона. Цу чохь дона, вай бӀаьрг ца гуш йолу дона, движенеш го цу чохь. Это одно. А вот телескопана дукха оборудование есть дополнительно, даккхий ахчанаш деза. Лучше этим не заниматься, если ты дона шорта ахча долуш хьо вацахь дона. Просто я впрягся в это, дона, и продолжаю потихоньку на более дешёвых вещах хоть что-то смотреть, хоть что-то. Орз, хӀунца яккхий консерватори аьлла цунах, яккхий уже цигахь хьоьжуш. Обсерватори. ХӀунца массо а Консерватори, зурмалхо ю. ХӀаъ, цундела бах ас уже, иштта аш диццалц цхьа чӀогӀа по-простому хетарах суна, иза боккха бала бу. ХӀунца уьш дукха ю цхьаъ, кхин а чӀогӀа цхьанна еш ю, чекхъяла езаш ю бохуш, усовершенствовать еш ма бу уьш. Царах лаьцна хаьа хӀума а, борз, консерваториш дукха ю вай. И обсерваториш дуьнен чохь шен определённый меттигашкахь. Обсерваториш, обсерватори. И бахьара санчос дона консерваторехь зурмалхо дона. Айту, специально дона, хӀо дуьнен чохь меттигаш ю. Ахьа юьйцучул миллионы долларов доьхуш обсерваториш дӀахӀиттина дона. Царна определённый участок дона, далёкий космос ю, цунна тӀехь дона следить деш. Уьш тайп-тайпана ю и обсерваториш. Не обязательно цу чохь лаьтташ вайна йовзуш йолу дона телескоп. Уьш разного вида ю дона, и изучение неба еш йолу дона, и инструментарий ю, но вай дуьйцуш дерг чисто дона любительский хӀума дай, то, что мы можем потянуть деньгами дона. А мы можем потянуть дона, ну, максимум, я не знаю, дона, цхьаммо йина дона, цунах хьоьгуш хилла со дона, и тхов ах дӀа а баьхна, со хӀоттийна долу телескопа 150 тысяч евро оно обошлось. Да, он снимает дона галактики, да, он снимает звёзды, скопление звёзд, исключительно хаза дона. Сарташ дохуш ву шадиг. Но этих денег просто у меня нет, он балхарин. Цхьа машен ца эций, цхьа сайн тӀе юха хӀума ца эций дона, мехам йолу ду. Хазахета вецар яра ас иза, хазахета. Ну, ахь уже заразиться дина цунна, Дала доккха ахча, дукха ахча эца цунах, нагахь. Любительская уровень. Делла хаттар, электронный телескоп элира, микроскоп элира. Микроскоп элира цо. Телескоп? Не, я хотел сказать, мэр, телескоп, мэр, электронный. Здесь перепутал я микроскоп с телескопом. Иза принцип ю, чу ца хьожу, цуьнан бӀаьрг чу ца хьожу, компьютер тӀе тосийша специальная программа ю, цуьнан царна хьайн цхьа настройки чу, хьуна езачу метте ша дӀа а йоьрзуш, чохь моторчик болуш, диканаш хуьлу, удобно ю уьш, яккхий яц, чӀогӀа дӀавуллуш верг ву, цунна дика ю уьш, тхьайн балкон тӀе коре а хӀоттийна, дӀахьажа, схьахьажа а болуш. Компьютер тӀе тесна цигахь наблюдать йо хьаш. Чу хьожур вац хьо цунна, цига шен фотоаппарат хуьлу цунна, тӀе йоьллина. Иштта цунна принцип деза. Я не советую дона, а свободный дона, лелаш ахча дац семье. Иначе это долгий-долгий процесс собирать этот инструментарий. Не просто ты покупаешь телескоп, ты потом тратишься, тратишься и тратишься. Безбож, юхкуш еза а йоцуш, мехам, муьлххачунна доступный йолуш ю электронный телескоп, шен бехаш ду, чохь туш тала, царна чу дӀахьажа, схьахьажа, компьютер тӀе тесна, лело дика ю хӀума для начального этапа, йоккха яц иза, где-то ах метр яла, йоккха яц иза, зеркало мелла короткофокусный ю цунна. ХӀун ду, Санча, мелкий чун тӀера дӀаволахь, заразить ву, и всё, и дальше уже он хочет ещё дальше, ещё, ма доьдий вай цхьа машен эцчи, о, ер юкъе яьлла, ер чӀогӀа ю, ер эца еза. Иштта цхьа оцунна уже цкъа заразиться дича, уже будет стремиться к большому. Дела дӀа дуй, бакъ айту, цӀена бакъ ма дуй, монокуляр эцна, ас букк гойту цо аьлла, реклама гина. Дела дӀа дуй, бакъ, монокуляр хӀинца лаьцча са долу. Цунна цо лартӀахь хӀума гайта а ца гайтина, цхьа елира-кх дона, цхьа еха йолуш дона, где-то он сколько дона, 30 крат ю, 40 крат ю, цхьа еха йолуш дона, телескоп юкъакхоьссира цара дона, где-то в 2012, 13, 14 году. Ведон и дона. Опять не то дона. И в 2016 году дона, Skywatch юкъа 102 дона, чохь линза дона, 10 дона, чохь линзанаш долуш. ТӀекхетта и хьаийци дона. Цундух оцу массо а хӀума хьагулъеш хӀумаш ма ю сан дона. Ха, жӀалеш яьр, 2019 году дона, 30 дона, сантиметровое зеркало долуш лаьтташ красавец. Хьалой тӀаккха, ала. Сан машен, Айтул, 1000 дона евро де лаьтта машен ю сан дона. И нанох чалх текхаш, сан цӀа кхаьчна. И чӀогӀа заразительно ду, чӀогӀа нийса боху, Айтул. Иштта дӀадуьллу и дона. Почему это говорю, хӀунца эциге хьо цхьа хилакх спортивный, цу чу вахача, охотник, бинокль, что да, иштта Ӏала ярам, еза а ма яц, иштта кхин гена хьажа а ма ца веза аьлла. Хьаэца, дӀа чу хьажа, вай, окхун ма яц кхин. Сов увеличить деш хӀума аьлла. Юха воьди кхин а йоккхиг эца, иштта дӀадоьду-кх а дац. Просто хотя с бинокля ты уже ищешь ещё лучше бинокль, а иштта цунна тӀаьхьа ваьлча а хи гу-кх, конечно. Хьуна хета, первый раз хьожуш хьажа, Дела, окхунна дика увеличить ма я. И те это недостаточно. Юха цига дӀавахача, хьале хьажа, аса кхин а чӀогӀиг ма ю, оцуьнга хьажа веза со аьлла. Наверно, иштта хьайн цхьа божул, цхьа меттиг забита хиг ю ахьа уьш хьалха ийнаш. И монокуляр цхьанница ийшира, иза серванта лаьттачу дона тӀе чайнилан дона. Важа и ехнаг дона, вешин кӀант дона, ша Ӏамадо вал ваша аьлла цо, Ӏамаде аьлла, цунна дӀаелла дона. Цуьнга иза Ӏамашина алам олу цо дона, хьажитал настроить ял, цу настроить яй, цуьнан окуляраш выбирать яй, и объекташ дона, и хьал мел хьоьжу, стигла дона, и объекташ йовза йолу хьуна, мичахь хӀу ю, мичахь мац хьалйолу, иза интерес ма ю, оцу беран дона. Доккхум хӀун хета хаьа суна, борз, хьажа, тахана оццул каждый раз прогрессировать деш дӀайоьдучу аса. Оцу хенахь хӀинца вайна цхьа кино чу иштта гойтучуьнга, иштта цхьа бӀаьрг чу хьажош, турмалш хилий, тӀаккха кхунца кхин а стигала хьожучара. Как они это всё определяли в те времена, а дукха доккхум, тӀаккха хилла те церан законно развитый цхьа цивилизация хилла те ешченах, цунах ца кхета-кх со дуй. Таханчаьрга сравнить дича, определить, царна, церан а хила ма безий гӀирс, чтобы эти стёкла создать, короче. Вайна йолчу хӀокху цивилизаци чохь, начало зарождения дона, астрология ю бохуш лаьлла, ещё до начала дона. Цунах наука, астрономия чу меттехь, первый хилла болу дона, бойуш болу дона, хӀокху история учёныйш йитина йолу эскизаш юй, к примеру, Сатурни, к примеру, Юпитери, ещё на уровне детских рисунков ю дона. Дуккха тӀаьхьа дона, не то что деталеш яц, детализированная, абсолютно яц. Если они могли видеть хоть что-то дона, вот, похожее на этот шар, эллипсоидный рисовать еш, шайн эц чу хьаьжча бохуш, не то что не идеальные, даже почти что дона, непрозрачные дона, зеркалаш использовать деш, шаьш шлифовать дан гӀерташ дона. Къахьегна цара, но это настолько детские рисунки у них, что сегодня смешно, хӀунда аьлча я могу видеть дона исключительно чистом виде, близкие объекты. Просто исключительно. Цундела бах, как они вот, те вот эти времена могли определять эти звёзды, расстояние. Математический расчёташ ма ю дона, ещё действительно хьекъал долуш нах хилла дона. Они могли дона рассчитывать. ЧӀогӀа расчёташ йина хьуна цара, действительно, там небольшие погрешности у них. Хьекъалш ду-кх, адамехь чӀогӀа хьекъал хилла, замане хьаьжжина доций хьекъал, ас убедиться дина, со ваьлла оцу хӀуманна тӀехь. Муьлххачу заман чохь хьекъал дерг хьекъал долуш хилла, муьлххачу заман чохь хьекъал доцуш дона. Тахана а хьуна гуш ду-кх бежнаш санна дона, оцу дин бохо бахьана лелаш нах дона. Дуьххьал оптический и инструменташ йоцуш хенахь дика бӀаьрса дерг хьаваллаш, шайн цхьа линейкаш йолуш, шайн цхьа инструменташ йолуш, иштта, оцу стигала хьоьжуш, дӀаяздеш, и хӀуманаш, и белхаш дина. Юха и турмалш юкъайовла хилла, амма и турмал хьалаерзо цхьанна дагадогӀуш ца хилла, стигала хьалаерзо. Галилео Галилейс дуьххьал цо хьалаерзийна. ТӀаккха цо хьала а ерзийна, шен телескоп ю аьлла, иштта и патент йина, и хӀума дича, цул хьалха и турмалш йинчара, тхойгара хьаэцна ахь, цу тӀехула яккхий судаш йолуш, чӀогӀа хьийза а вина цара иза, Галилео Галилей ву иза. Амма цо неӀ хьабиллина оцу стигала оптический прибораш хьала а хьажийна, цига хьажа. Цо дуьххьара йина йолу телескоп четырёхкратный хилла ма ца, трёхкратный яц, увеличение кхин хилла яц иза. Иштта цигара дуьйна хьадогӀуш дара. 500 шо, 600 шо хир бу-кх, кхин дукха хан яц. ТӀаккха хьуна дика хӀунда го, берз-борз? Ахь лелош ерг, хӀун яра, линзовый ма яций телескоп. Хьайниг зеркальный. Цо вуно цӀена хьагой, цигахь исправление ша яц. Ши рефрактор ю дона, иштта ю, ши ю са дона. Ну, даккхо зеркалхо санна ла ма ца ло изображение схьа. Оптический хӀун яра, и линза юй, цо юха ма йой, мел а всё равно искривление чӀогӀа хуьлу, а мел чӀогӀа йичи и линза, зеркало санна болх ца бо цо, хӀунда аьлча вот этот свет, он должен пройти через линзу, через тело стекла. А цигахь йоьдуш шен хӀун яра, преломлениеш хуьлу, юха цу чуьра ара йолуш хуьлу, короче, чӀогӀа искривлениеш ло цо. Вукхо санна, зеркало санна цӀена хьатухуш ма ю цо, отражённый свет ю иза, а вукхо преломлённый свет ю. Иза нийса ву, нийса боху, ладугӀуш ву. Лелор соц, айту дин хаттарна жоп луш ву со. Да, баш. Линзовый йоккха я ма ца ло. Линза, ты не можешь линзовый объектив, стеклянная линза ца йолу, зеркало санна йоккха ца йолу иза. Всё равно чӀогӀа искривление. ТӀаккха стекло шен однородный цӀена дац иза. Мел чӀогӀа цӀена бевлчи, всё равно погрешность чӀогӀа хуьлу цуьнан. Вот как зеркало, зеркало просто отражает свет. Цундела зеркальный фото, хӀун яра, телескопаш уьш. Хьалха дона, более простой дона, по сравнению с обработкой линзы дона, намного упрощённая технология дона создания зеркала. И зеркало дона отлить дина, сверху дона, цара и напыление йича, и её шлифовать дина. И вот и получается исключительно красивый свет и исключительная детализация дона. Дона и линзовый хӀунда еза? Представь себе, дона, хьо цӀено дона, шина агӀор выход. ХӀодде, вот, и хьан дона, задний дона, выходе. Оцу шинна агӀора суна хьажа удобно ю, хӀунда аьлча суна хьалха дона йоккха балкон ю, и дӀахӀоттае. А на задней части двора дона йоккха настил ю дона лаьттахь йина. Латтана тӀера хьала аннах йина. Нохчий ма бахара, у тӀе вала йиш йолуш дона, у тӀе вала йиш йолуш дона. Цига дона, и дӀатекхе уже хала ду дона. Цундела аса хьой, сайн линзовый дона, 102 дона, хьаэций, ара а яьккхий, эца дӀай са хьожий, сайн цхьа объект ма дона, хьалаьлла гича дона. Пеллаш чу еачахьана йолу и еза яц хьалаайба а, екхъе а доху. Эца треножника дӀа а гӀоттий, раз-раз посмотрел, даккха сурт доккхий, я захожу. А важа йоккхунага это юха накъост веза. Айтул хьава веза, одним словом. Суна гӀо дан и дӀа а гӀоттий, шен ма-тов хьажа а доху. А жимачун мел ю фокусное расстояние? Дона на 10-сантиметровый линза дона. Субханалла, сан хьажна ма вац, сан дагам ца. Ну, еха мел ю, ала, примерно, еха, цу ехале хьажа. Яц, яц, еха яц дона, он где-то мел ю? Ну, сантиметров дона, 30, 78. Яц, яц, иштта еха яц. Яц. А, яц. Да, короткофокусный ю. Ю, ю, ю. Собар раз, хьан ка а тоьхна ара эккха дац дона, цхьа проблема йоцуш. Веса яц цунна йоккха дона, килограмм 5-6 ялахь кхин. Одной рукой берёшь и вылетаешь, смотришь, заходишь, и всё, он просто стоит там. Плюс, цунна цхьа объектив йоцу, кхин линзанаш ма яц, а прямой сразу окуляр ма ю, а хӀоттош. Так, передняя линза ду цунна. Вот самый дона, первый дона. И второй дона через оцунах переходник ю цу дона, угол дона создавать еш. Чу ши зеркало. Цунах гӀазкхи маттахь оцу хьанца дона. Цу тӀе гӀоттуш окуляр ю. Всё. Он лёгкий, ну, практически. Чё, я отражает телевизор, как бы, я на 90 градусов. Чё, хьажа аьтто болуш. А фотоаппарат чу хӀоттуча, и чуьра хьа а йоккхий, цунна дона переходник тӀе а хьовзий, Canon. И чу а кхуссий, настройка а кхуссий дона, делаешь фотографии дона, 100, 200, 300 дона, сурт доккхий. А чу объект. А потом сидишь часами, перебираешь дона, через программы пропускать еш. Ца иштта ца хилла дона. И ду проблема. Маршалла ду массаьрга, массо а Дала декъал войла. И хьо и чу хьоьжучу хенахь, и ца хууш гина, и Аллах гирий хьуна, и ца хьан? Аллахьан дона, седьмой небе тӀехь ву со дона, хӀокху дона, ша тухуш болу дона, лам лоьхуш дукха ваьлла дона, и карта беш. Бурак гирий хьуна ала, это легче, наверное. Ваша цига подняться даш, сихохо ма везар, заметь. Оцул дукха хьежаш, оцул ахчанаш дайъаш, хотя бы цхьаъ гина из этих героев, и чохь гина воцуш, дала ма РНДН рицкъ ду, ойла хилла. ХӀунда ю ламалхо, РНДН? Седьмое небо гой цига. Ламалхо. Ламалхо. Скорпион. Хьажа ладугӀа, Аль-Бурак хьуна ца гина, Жабраил пайхамар, Жабраил малик хьуна ца гина, Аллах хьуна ца гина, Иблис хьуна ца гина. Хьо хӀун лоьхуш ву цига тӀаккха? Ламалхо, суна юххе мел дукха идиоташ юй до, дӀайойла и хӀумаш юьйцуш йолу до, уьш хьаъ оьхуш, хьежа ма хьежана, ас гайта ма гайтана, цхьа лахийша, гайтийша, хьажийша, мичахь го шуна уьш кхочуш, аш хӀун дуьйцу? Бохуш. Представь, где эти деньги стоили, дона, того, чтобы от этих идиотов избавиться, дона. Мел тишина ю, мел, дона, суна гондахь, дона, гармония хьуна хиъча, уьш кхин Ӏатил дисана хӀума дац церан. Эти деньги стоили только лишь одного того, что эти все идиоты просто пропали вокруг меня. Хорошо. Ламалхо, хьажа, интересно дуккхунца, Мухьаммад дӀавелча, Аль-Бурак мича дахана те, без хозяина дисана те, я цуьнца дӀадуьллина те, муха хилла те? Эран ежа, там Мустанг хилла хир ю цунах ахаре. Иштарчун шен довцун доспех, кхин шен ши кольчуга, Аль-Бурак цуьнца дӀадуьллина цхьа хила, иштта хила езаш ма ду цуьнан каш. ХӀума а дуй те цунах лаьцна яздина Къуръан тӀе? Каш, карор дацара хьуна телескоп цӀийне. Хьажа, и космический станци гирий хьуна, и нормально хьажалой хьо цуьнга. А жима объект ю дона на такой высоте. Единственное, суна гахь цуьнан отражение гур ю. ТӀаккха и точно хӀара ю дона, лепаш аьлла, а по программе свериться дича, это может быть дона та же самая орбитальная станция, это может быть тот же дона пролетевший спутник, цхьа серло кхетта дӀаяханарг юй, ух ты, хӀара ву серло яра аьлла, ты можешь это всё сверять электронно очень быстро, хӀунда аьлча экран тӀехь лаьтташ, и серло звёздное небо ю, вот экран, хьайца кура чу ма хьаьжжа гуш дона. Ты видишь, что там летает, не летает. Тебе тут чиркнуло дона светом, что-то улетело. Конечно, хӀара ву яра, это вначале бывает. Потом ты уже не обращаешь внимания на эти все движения, на эти всякие свечения. Дальше ты устаёшь от этого, потому что каждый раз это получается земные объекты в виде дона этих летающих орбитальных спутников, мутников и всего того. Но цхьа хӀума хьаьжна со дона от начала и до конца. А Илон Маск запустить хилла спутник шери дона в ряд. Вот цаьрга хьоьжуш мийна со дона, как они вереницей шли, я их считал, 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 и где-то дона, сейчас совру, больше 50, я уже дона перестал их считать. Им да интересно дона, как проезжающий дона, скажем, метро в ночи, вот огнями оно пролетает, вот и так же они пролетали. Им интересный эффект. Маскан хуур дара кхин Аль-Бурак ю яц, седьмое небо мичахь бу, он, наверное, 100% знает. Борз вац, хӀара вайн ма-дарра дуьйцуш вац. А треть ночи йолчу хенахь хьажий хьо ара ваьлла хӀун хуьлу? Со зацикленный вац оцу религиозный хӀумаш тӀехь. Я не знаю. Специально, короче, да, нах увести беш, и доган цхьа нехан эксперимент повторить еш, цхьа простейший деталь иза юкъахь яц, хьан не получается бохуш, цхьа видеош гиний шуна, йохуш, YouTube чу опровергать. Иштта цхьа треть ночи араваьллехьара, и телескоп цӀийне хьажа, Аллах гур вара. Смуту наводить еш ву. Са дукха хьолехь со хьара кхузигахь, почти лет дона, со Ӏаш волу цӀено дуй, он выходил на открытый океан. И нана даккхий кораш ду-кх, целая стена это дона, одно стекло дона, разбитое дона, и хӀу олу цунах юкъахь йолу дона, перемычками. Я мог просто, сидя в собственном зале, наблюдать за большим куском неба, откуда дона постоянно летом выходит и Луна, и Сатурн, и Юпитер, и, так, Марс. Вот я за этими объектами, просто сидя в собственном кресле в зале, мог наблюдать над океаном этот участок неба. Сейчас мне и получилось назвать вот этот дом каким-то своим и жить в нём с февраля месяца этого года. До этого я нищенствовал дома, как, я не знаю, как нищая блоха дома. Оцунаш тӀаьхьа а ваьлла, вукхунаш тӀаьхьа а ваьлла, и болх, некъ цхьа а ма яцара, я могушалла яцара, короче, боккха хьал бара. Одним словом, сейчас я вынужден это всё таскать на собственной спине. А ещё дона еза ю по весу. Удобно яц для одного дона. Центр тяжести смещён полностью в одну сторону. А длина его дона почти чуть ниже моего роста дона. ЧӀогӀа веха ю и труба дона. Мне приходится дона постоянно дона напрягаться, чтобы хотя бы с одной части дома в другой часть это перетащить. Проблемный ю суна и момент. ХӀунда аьлча, с одной стороны открывается один участок неба, с другой стороны открывается другой маленький участок неба. Цунна мел осложниться дина вопрос дона, юххе накъосташ. Вот айтул хьавогӀи, будем мы с ним дона туда-сюда носить и разные объекты. Хьажа, Борз, сан патий дукха. Хьо иза бетте хьежий буьйсанна, иза го полнолуние яра вайн деношкахь. Полнолуние йолчу хенахь цу тӀе хьежний хьо? Дукха чӀогӀа хьежна, дукха сурташ даьхна. Хьажал, 7 векехь и бутт бац, нис юкъо Ӏоршел кагабина, Юха дӀа тӀе а тӀоттийна хилла шорта зрительш, свидетельш болуш. И цхьа, иштта цхьа ров, в виде шрама, я не знаю, там, сварочного этого шва, или там этих, вот он, я, горная цепь хилла, иштта тӀе а тӀоттийна, иштта цхьа лар ца гина, он ца гина. Абсолютно ничего подобного там нету, кроме дона мелкого касательного вот такого движения, которое было, это цо юхин дона, грунт я, и всё. Как маленький шрам на твоём лице. Ничего более. Всё остальное — это кратеры, кратеры, кратеры. И в один момент я рассматривал дона очень большую, дона, высокую гору. Он, да, всё, дӀакхоьссина тень. Меня удивил, дона, откуда такая тень. Это через большой телескоп. И раз, раз, дона, по этим, дона, справочникам навести, и чё? Это настолько высокая гора, что этот Эверест наш, дона, перед ним лилипут. Вот такие моменты, да, когда открываются, да, для тебя открываются. Я не говорю для человечества. Я же не могу иметь ум всего человечества. Я хочу хоть немножко обогатить свой личный ум, своё личное, да, восприятие этого мира. Суна оьшуш хӀума ду иза. Да, я знаю, что это давно всё открыто, расписано, сфотографировано. Но я сам не видел, я сам этого не понял. А вот для меня лично это большая-большая вот такая, да, она, как бы, скажем, победа. Вот. Для меня, в мою копилку, в мою маленькую копилку, по зёрнышку, да, я сам себя хочу вот как-то, да, она, вот немножко развить. А кхана цигахь Дела да ду, бакъ ду, кхузара къанвелла саг ву сага аьлча, кхунна эхь хетта, тхуна дист ца хилар, со тем более ца хилар, цӀе а яьккхина, хьенех зудчун дона, егга хӀун яхьа бен гой хьуна, игла. Со сан цӀе а велла, дӀа а воьттина дона, ца га ду, хьо эрна хьоьжу аьлла, дӀа а воккху дона. Я не хочу быть таким. Буьйцу лам бац, борз, иза беттехь болу лам буй, иза, и юха хьажий хьо, буй те и цига? Может, Джабраил малик хилий те и цхьана суьйранна охьахиъна цига? Там дӀа бац. Цига охьахиъна, дийр хьан дуьнен тӀе хьоьжуш, вай хӀунел ду хьоьжуш, вертухай санна ца хиъна Ӏаш, гиний те хьуна? Цундела ничего подобного. Суна кху гӀалара а боцуш, сийхьара дона, облачко дона, оссой бохуш. Хьакхера дона, буьйцуш болу дона, Ӏелам бу бохуш болу дона, кегий а, баккхий нах хьаихна хьуна. Дуккха дискуссиш хилла. Сан шаьла дискусси дона, седарчий, ма боху, оцу буттаний, оцу малханий гонда а беккхо. Дальше дона, солнечная система доллуш дацара, хӀунда аьлча церан каран чохь кхин гена даьлла хӀума доцу дела. Буьйцург и бутт бу, гуш болу. И лепаш болу, ма, иза малх бу, хӀуллиге дона пятнышками йогуш светильникаш ю, кхин хӀумма дона ца хаьа. Кхин дӀа йолу планеташ юьйцуш ма яций, ган ма ца гой, цара уьш воспринимать как звёзды ма йой, от того, что они отсвечивают дона солнечный свет. По факту они не говорят же, дона, нигде же не написано ни про Сатурн, ни про Юпитер, ни про Марс, и вообще про Венеру, дона. Да ма дац церан. Вот Луна, вот Солнце, а остальное всё светильники. На этом эта ограниченная религия, иза да, хьабаьхкина, я разбиваю в пух и прах. Это им не нравится сперва. Ӏамадан деза, мотт Ӏамабан беза, Ӏарбо мотт Ӏамийна дехьа дешна, тӀаккха ты найдёшь там вселенную. Вселенная дош дукха дахар. ХӀинца иза бен йо, Дала да. Шу каран тӀехь, тем более юьйцуш яц вселенная. Это ваша, дона, современная интерпретация, дона, из науки, которая далеко-далеко ушло после половины VII века, 1400 лет развиваясь в умах умных людей. Борз, и космический мусор гиний хьуна цига, вот видно его в твой телескоп? И то он ещё, ну, мелкий объект, дона, блядь. Если я говорю, вот, один кратер, к примеру, вот возьмём любой кратер на Луне, посмотрим по карте, дона, его диаметр, и по этому диаметру, дона, поищем, дона, в Гугле, дона, город с таким же диаметром, то представь себе, когда мы с тобой смотрим на целый город, мы видим маленький кратер на Луне. Масштабностью дона 300 тысяч километров в среднем бохуш дона, по самой дальней отдалённости и при самой приближённости к планете дона. Оцу 300 тысяч юкъехь вот этот маленький кратер свободно помещает с Лондона. Вот этот Лондон мы можем просто поместить в этот маленький кратер. Видим. Он дальше. Он 300 тысяч километров от меня далеко, от моего глаза. А город мы с тобой, дона, войдя в город, мы с тобой теряемся перед первым же домом, дона. Масштабность есть. Поэтому Это понятно. Сказать, там огромное. Я говорю, чуть ближе, это поближе к земле, да, вот в поле земли мусор. Согласен, согласен. Это или должны быть электронные мощные, да, вот эти телескопы, которые улавливают, скажем, железные, вот такие, да, мусора, да, которые могут уловить. Я не думаю, что они, да, ледяные, да, вот эти осколки улавливают, или каменные улавливают. Но вот железные они могут. А в обычный, дона, любительский телескоп, который доступен, дона, даже копейки очень, дона, такие вещи из-за масштабности, из-за дальности неосуществимы, дона, в том плане, что даже мощный фотоаппарат тӀе а хӀоттийна, цунна мел йолу, дона, электронный, вуьшта зеркальный, цунна мел йолу зум а тӀетоьхча, ты не добьёшься этого эффекта. Просто не добьёшься. Он просто размажет эту картинку, резкость пропадёт, всё пропадёт. Звук яц, из космоса звук передавать, цхьа локатор йиллина, ну и цхьа горячий микрофон олу цунах, hot mic олу цунах, и цхьа, и дац, допустим, Путине, Си Цзиньпине, надо, короче, Ким Чен Ыне хабарш ладегӀна на дистанции. Иштта и тайпа аьтту буй, из космосе долу хьал дац, цуьнга ладогӀа, орц хьуна гӀоле хаьттар иза. Там среды нету, Ламанхо, чтоб звук распространялся. И тон, хьо Аллахьан тӀе харцо кхуллуш ву. Цигахь молла ву кхойкхуш, Гагаринана хезна. Дийций шу? Нил Армстронгана хезна, буху тӀе охьа ма ваьссина, исламаз хенахь молла кхойкхуш. Шу просто и вакуумехь хӀун дина, и яц, и звуковая волна дӀа ца йоьдий боху, шу харцо кхойкхуш, тӀе кхуллуш ду меттехь, Султан ву, Султан ву шуна чу еана. И Султанина хаьа шуна цигахь долу хьал, сан чу гӀоле. Тон, цхьа хӀума ду, электромагнитная волна юй, электромагнитная волна. Если мы сможем догнать вот эту электромагнитную волну, которая, дона, испущена в этот открытый космос нашей Земли, то я, дона, читал, что можно даже услышать, дона, скажем, выступление самого Гитлера, дона, если его уловить и преобразовать в звук. Не знаю, насколько это, дона, правда, неправда, но так говорят учёные. Боже, конечно, там, где нету, дона, воздушного пространства, не будет никаких вибраций, дона. Там просто, дона, голоса не будет никакого. Хорошо, Тесла, дона, исключительно хаза, дона. Тут я его слушаю. Из выступления Гитлера обнаружить будет тяжело в этом потоке электромагнитных волн. Почему? Потому что в тот момент по всему миру цаца къамелаш хилар ма ду, поэтому в потоке вот такого шума. Примерно, и то примерно боху, олий, дона, узнаваемая личность моей для любого, дона, в всём мире. Цундела аьлла ду иза. Так-то, конечно, да, любая радиопередача ушла электромагнитной волной в открытый космос, и оно неизвестно, да, насколько. Хотя они могут по скорости, да, движения этой волны, они могут определить с того момента эфира, где оно может быть на данный момент, они могут рассчитать. Но конкретно, да, найти из этого всего именно речь Гитлера, конечно, это фантастическая дона, даже для нас сейчас мысль дона. Ну, по факту, эту электромагнитную волну они могут уловить, и они могут его дона воспроизвести звуком. Им дало цаьрга. Армстронге дона лерг дуй, должен был улавливать электромагнитные волны, чтобы что-либо услышать, скажем, дона, ор оцунах, осла или дона, крики дона, муэдзина дона, то, что дона создаёт вибрации, воздушные вибрации, не перепонка должна быть, а какой-то дона усилитель, дона какой-то электромагнитного этой волны. Как поймать он должен, преобразовать должен, а потом где-то там у себя в мозге, в каком-то инструменте услышать, что это муэдзин. Аллахо аьтто ма ло, ица ладогӀий дац, и дайшалш ма ду, и хӀума. Чудо, оно и есть чудо, миракле. Вот чудо. Космическая миссия «Аполлон-10» была критическим шагом в путешествии США на Луну. Но она также засвидетельствовала нечто, что остаётся самой жуткой загадкой по сей день. Астронавты Томас Стаффорд, Джон Янг и Юджин Сернан, совершая полёт по орбите Луны, услышали странный пронзительный свистящий звук. Он не был похож ни на что из того, что они слышали когда-либо прежде. Этот мерзкий и противный звук шокировал, вызвав у экипажа только страх. Ещё более тревожной ситуацию сделало то, что астронавты были вне связи с центром управления полётами, так как находились с обратной стороны Луны. Астронавты понимали, что никто не поверит в их рассказ, ведь это не поддаётся логическому объяснению. По их заявлениям, звук был достаточно громким, чтобы отчётливо слышать его всем членам экипажа. Изначально предполагалось, что шум мог стать результатом механической неисправности, но подтверждения этому нету. Быть может, это нечто более пугающее, и Аполлон-10 случайно получил межгалактический сигнал? Скептики уверены, что поразительный свист стал результатом аномалии, вызванной системами космического корабля. Несмотря на споры, странная космическая музыка, которую слышали астронавты, остаётся загадкой, не имеющей объяснения. Элира шу? Видео доказательства хилча муне тешийша хьай, моца, мушрикина. Охо, он цу чохь вуй. С форум чу кхоьссина ссылка. Оха чохь гайта, цхьанний юй функция. ХӀун хеттара аса ваша? Оха радио Маршо форум чу дуна, цхьа сай оцу кхузахь болчара цхьа мотт хаьттича, чисто дуна, на телефон через телескоп. царна дӀагайта дона, яьккхина дона цхьа ролик ю сан. Аса кху форум чу кхоьссина деза, е хӀокху чатти чохь транслировать елча, гур дара шуна дона. Ведда вуьйцуш лаьттача уже Ӏемма суна йолуш дан. Пулемёт буьйцуш нах буй те цигахь, цу гуппехь, хаьий шуна? Сан киснахь йолу телефоний, сан жима телескопий, эцу балкон тӀе иккхина дона. Цхьа хӀун аьлла хилла боху, бакъ дуй аьлла, царна гойтуш ву со дона, кад ца хилли. И суьйли мотт буьйцуш нах ца карийна цу буттехь, карийний цхьанне, хаьий шуна? Йо, мухаджир, иштта ара волу шуна чуьра сразу. Иштта тӀаккха вогӀуш ма ву. Хьажа доцург лелош ву борз, и дара ас хьовсал, целый религино, ю халифато шайн символ йина йолу полумесяц яц, цхьа хаза йогуш гуш йолу догӀу цхьана генахь. Ахь хӀун дина? Ахь и увеличить йина, и просто тӀекхетта серло хилар гучуяьккхина шайги кратерш, мратерш, короче, я. А на самом деле, он таӀзари Ӏазапе олу чекхваккха везаш стаг ву аьлла хета суна. Простой Samsung телефон ю иза, самый простой Skywatcher 102 дон. Действительно, сантиметровый линза долу телескоп ю, ши-кхо килелахь, йиъ килелахь кхин яц иза. Эцу балкон тӀе а кхоьссина. Ца кхетта цу тӀе цхьа а ма шу йийца, йийца. Цхьа тӀекхетта бахара цара, цхьа иккхина бахара цара цу тӀе дон. Ца кхетта аьлла, цхьа къамел дара сан дон, просто къамел дӀа а даьккхина, тӀе музыка а кхоьссина, царна ца езаш йолу дон. Сайн рок тӀе а кхоьссина дон, дӀаяхьийтар дон. И нету ничего, аьлла. И полумесяц яц, хьан гуш, иза, оказывается, тӀе ваха а йиш яц, цунна тӀе кхозавала а йиш яц, и цхьа йистехь, иза горга, иза беттан кхетта, иза малх серло хилар, и гучудаьлча, и муха ловр ду и гӀуллакх хӀинца, шаьш ойла еш баьӀшаршкахь, иза гӀуллакх цецбуьйлуш, хаза хеташ, давис цу тӀе кхача бохуш, буьйсанна Ӏарба вагӀа хойшан, шайн хаза посиделкаш еш, цу тӀе хьуьйсуш, Ӏамал еш Ӏийна болу нехан, еге иза мироздание оцунах, еге кагайн дӀайоккху ахь. Суна да дона полная идиллия. Никто на мозг не капает, никто не требует пить дона какой-то арабский, читать какой-то Коран. Наоборот, говорят, с ума сошёл, держитесь подальше от него. И этим я рад. Мне нравится быть сумасшедшим, бая. ХӀинца кхана Ӏийча хила езаш, лунный затмение. Кто бы Лунное затмение еш ю. Будто хӀун нисчу цигахь, что бросает? Доцца эр ду, хӀинца малхо хьатоьхна волу серло ю. Оцу дуьненас, вайн дуьненан тӀехьа лечкъар оцу ӀиндагӀчу бутт. Иштта цхьа мел таьӀно бос хир бу-кх цунна. ХӀинца санна цхьа сирла хир бац, таьӀно бос болуш, цхьа цӀехо басахь хила мега, иза иштта ӀиндагӀ тухур ду-кх дуьненас цунна тӀе. Вай дуьненан ӀиндагӀ дуй, тӀекхетар ду-кх цунна. Цу заман чохь цунна уллехь йолу Сатурн чӀогӀа дика хьагур ю боху. Телескоп ерг дика хьажа йиш йолуш ву-кх. И полумесяц гучу хенахь яц цунна тӀе тень бросать еш вай дуьнено? ХӀан, яц, иза подсвечивает, как бы со стороны гуш ю вайна бутт буй. Со стороны мы видим подсвеченный участок. АллахӀа кхел йойла хьуна, Дуров. Молла кхайкха ца вуьту, ублюдокаш. Цхьа а хезаш вац, связь аьлла. Хезаш ву, ба. Резко тишина, ма нисдели. Бусалба дин дӀа ца дуьйцу тхаьга. ХӀара жихӀад аьлла телеграм юхьара цхьа хьажа байра, Ӏамал яьккхинера аса. Ютуб сан телефон йохлуш. Хьан телефон новый хӀу лерти? Вентиляторш весит. Азот, шело. Усашен гӀуллакх ду меттиг вац цо. Аса суна хетарехь, вайн борзи телескоп чӀогӀа оьшуш хӀума ду, хьо, тем более. Цундела хьуна цхьа усовершенствовать еш, скинуться а дина цхьа эцна хӀу дара те хьо? А, слушай, эца ма яц ас. ВаӀда доккху вай. Там ца доккху. ХӀара шен Телеграмехь бу. Юхана, хӀара беш ца бу. Колодец яккха вовшахтухуш дерг дац. Раз, аьлла дац, цу тӀе дӀа а лаьцна ду, ма киднех кхера, чӀогӀа дика хир дара царна ду. Кхуза вай, кхуза сурт даьккхина, яьккхина цхьа колодец гойтина. ХӀан-хӀа, да, ца дан шуна ахча, колодец шуна хьо аьлла ду. Ну, Аллахьи пайда боцу, чаш бо. Ша Африка, гӀуллаш. Халиф, Opel яц, Opel Astra. Цуьнан гидравлик, ремень кхийца хала дуй, гидравлики, генератор. Резко хьалатича дӀаяьлла-кх, меллиг руль хьовш. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. А сегодня мы с вами являемся Машалла, Дала декъал вай деза денца. Машалла, машалла. Эбрар, жихад, я гуаха мац. Аршнаг, синца йохо гегош. Да, 100 раз архуэса мац. Ну, ша хьалхалетар, транслировать я шагать с первого раза. Уж проверить, не, гойту, гойту. Я, зажим, зажим, сожрус. Это похоже. Я это, Праздником, дорогие. Спасибо, кислый, спасибо. Маш долчу даьхкинарш, борз. Цхьа хаттар дара сайн. И вторая сторона Луны, которую мы не видим, вот когда новолуние, мы не видим, Да. когда мы не видим вот при новолунии, иштта Пока приехал. Там вообще. Хази со, хази, азан хеш дерен цету. Хеш вон хо. Ха, асам азан дайтич, азан дари хеш. Дацар. Дацар. Юха латтош. Вен, цо меч бир бу, жима да эги ваххалч. Согласен. Дурал помягче шумно. Дурал. Ажан да. Керла юкъа даьлла жайна да, халифа, даккха. Ватрукул деш дийна вац хьо, кхуза ламаз эцна чохь. До цхьа эш дехна гуш ву деш ву. Эш яц, яц. Хеза. Шу из проблема, что она чу, кхин цӀе чу кхокхо. О, что кхо? Хьа, ю иштта ситуация. Яр, те, хьа, со, что кхо, сон ма дари вай, площадка. Дин биргла. Бута, бута, да, са, бусалба ма дар дийца. Ца беза там, бусалба ца беза. Игра, жин дала муацан кхучу Лубянский. Сие чуя перезапуски чудахти. На, кхучу а вуч шо, а, цо ца, ца, да.